الله أكبر، الله أكبر. Keɗite Modibbo Babba Dewa. الله أكبر، الله أكبر. Sirya ka Radio An-Nur waddanta on. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ولمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Derɗiraaɓe, en ɗonno nder qissa Annabi Muusa. En ngiino no o waadi be waato jeyaaɗo Allah saalihiijo wi'eteeɗo Khadir. En ngiino no o waadi be waato goɗɗo kalluɗo bi'eteeɗo waato Bal'am ibnu Ba'ur. To en ngiino kadi waato, en ndaaran qissa Annabi Muusa no waadi be bi'eteeɗo Qaruna bo, jawmo njawdiijo. Kanko bo ɓe mbi'i Allah ceniiɗo hokki mo njawdi. Njawdi maako, en anndi Jawmiraawo ceniiɗo wolwi qissa maako haa Qur'aanu, haa Suratul Qasas, Allah ceniiɗo wolwi qissa maako juɗɗum. O wi'i waato o hokki Qarun njawdi. O ƴaggori be njawdi maajum, nden o wurti o fawni waato be pawneeji maako. O juttina limse maako, o ɓurna waato limse talaka'en, o waɗa ɗo dasa haa leddi, waato ngam dalla walaa mo foti sey non. O ɓorna ko o yiɗi iwgo e lanndiiji ko Allah ceniiɗo haɗi ɓorne, gaaraaji lanndi, en anndi waato kaɗa ɗum ba haa sariya men, en anndaa sariya maɓɓe kam. To kadi ɗon man ɗo Annabi Muusa haɗi mo, o sali haɗitaago. O wi'i kanko ɗo o hokkaama njawdi ɗo dow anndal maako Tawreeta e dow anndal maako filu, kanjum on Allah hokkiri mo njawdi ɗo, anndi o dunke hokkeego njawdi man. To nden man kadi njawdi man sey o konniri ndi Annabi Muusa. Ɓe mbi'i haa ɗon man ɗo kadi qissaaji wolwaama ɗuɗɗi, woɓɓe feere wi'i waato o yeeni debbo, o wi'i yaha tuuma Annabi Muusa. Yaha tuuma Annabi Muusa, debbo go yehi tuumi Annabi Muusa go. Nden Annabi Muusa yimɓeeji mofti, waato ngawnga'en yimɓe bo, waato majjuɓe bo jaɓani mo. Konne'en Annabi Muusa alayhi salatu wassalam. Sey ɗo ɗon Annabi Muusa nangi naafi darɗe ɗiɗi, tori Allah ceniiɗo wangina goonga. Ɓe wi'i ɗon debbo go waato sey nasti woygo, yecci waato nda ko Qarun on, kanyum kam hokki mo njawdi ɗuundi, wi'i mo o wara o mbusta Annabi Muusa, o tuubi. To nde o waɗi non man ɗo, nden Annabi Muusa ewni Qaruna go. Tefri Qaruna go bo tuuba iwgo e junubaaji mum. Qaruna ƴaggi. Nde Qaruna ƴaggi ɗo, ɓe mbi'i waato ɓe ngaɗi, woɓɓe wi'i Annabi Muusa tori Allah ceniiɗo, waato laara haala Qaruna. Annabi Muusa, Allah ceniiɗo eltani mo leddi, wi'i mo, "Mi eltini ma leddi, umru ndi ko a yiɗi ndi waɗa fu." Nden Annabi Muusa umri leddi, waato moɗi mo be saare maako, be njawdi maako fuu, moyti mo. Waato Annabi Muusa dari, ɓamti juuɗe muuɗum, waato tori Allah ceniiɗo waɗa leddi moɗa mo, moɗi mo. To kadi woɓɓe feere bo wi'i, a'a, nde o nani non man ɗo, o ƴaggi o wari o tawi Annabi Muusa, o wi'i Annabi Muusa, waato, min be maaɗa kam, na en ngi'i giɗaaɗo kam. Min on Allah yiɗi hokki njawdi, an be annabinkaaku ma ɗo na a walaa, a ɗo jooɗi a talaka. To ngam man kadi, a anndi min on giɗaaɗo. Nden Annabi Muusa wi'ata mo, to nden kam en ngurta, en njaha en tora Allah ceniiɗo dow huunde, en ngi'a moy on Allah ceniiɗo jaabanta. To nde ɓe njehi ɗo, ko moy do'ana bandum, en ngi'a waato ko nufi fuu, en ngi'a moy on Allah jaabanta. Kanko nde ɓe ngurti wuro, ɓe njehi, Annabi Muusa wi'ata mo, o ƴami Annabi Muusa, "Mi do'ana ko a do'a?" Annabi Muusa wi'i mo, "Do'anam taw." O do'i sarru je o numi pat dow Annabi Muusa, sarru man jaabaay. To, nonnon kadi Annabi Muusa wi mo, to, bisimilla, nde he'i ma min bo haa mi do'a mi en ndaara moy on giɗaaɗo Allah. Annabi Muusa tori Allah ceniiɗo, waato halku Qaruna be njawdi muuɗum fuu. Waato Allah ceniiɗo wahayani mo, wi'ata mo, mi eltani ma leddi, umru ndi ko a yiɗi fuu ndi waɗa Qaruna. To Annabi Muusa wi'ata leddi moɗu mo, waato haa kolɓule, leddi moɗi mo haa kolɓule. Moɗu mo haa koppi, ndi moɗi mo haa koppi. Moɗu mo haa keesi, ndi moɗi mo haa keesi. Moɗu mo haa balbe, ndi moɗi mo haa balbe. Moɗu mo, moytu mo, waato leddi moyti mo, o warti, waato o ɗo dilla nder leddi ila yawmil qiyama. Woɓɓe feere bo wi o hooti haa leddi, mbeɗu leddi njeeɗiɗaɓu, totton on o hooti o ɗo reena darngal, waato o ɗo yangite haa totton. Nonnon njawdi maako bo, Annabi Muusa umri kadi leddi moɗa ɗum, ngam Bani Isra'ilanko'en yi'a njawdi ɗo, na kanjum on woni haaje Annabi Muusa. To Annabi Muusa wanno leddi moɗi mo, acci njawdi maako ɓaawo maako, o ɗo huutinira ndi fuu, na ɓe mbi'anno o mbari mo, o roni njawdi maako. A'a, Jawmiraawo waɗi, waato barrini annabo'en muuɗum, waɗi njawdi maako fuu tokki mo dilli. Nonnon waato ɗum fuu ɗum luttay haa duniyaaru ɗum nafa. To kadi qissa ka ɗo Allah ceniiɗo wolwi ka haa Qur'aanu, en anndi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. O wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama wolwu waato Qarunu, wakkati Jawmiraawo ceniiɗo waato hokkino mo njawdi nden, o laati haa nder yimɓe Annabi Muusa. Sey o ƴaggi dow maɓɓe. Allah wi min hokki mo waato dese jawdi deydey sigorle jawdi, sigorle njawdi. Ɓe mbi, woɓɓe wi alfadariije 60 on rondata lakileeji maako. Kanjum on Allah ceniiɗo wi ɗum ɗo tedda jama'aare marnde sembe ni, waato haa ɓe efta lakileeji man ɗo ɗum teddan ɓe, ɗum ɓuran ɓe sembe. To kadi, wakkati Annabi Muusa wiino mo, ko yimɓe maako wiino mo, taata seyu, ta farnoru be duniyaaru ɗo, ta wangunu farngo maaɗa. En ngi'i o ɓedda limse maako baakin, ko waɗata baakin fiyande zira'uwal, kanko kam ngam dasa haa leddi, ngam kanko on yotti non man. O ɗo ɓorni ɗo dasi heedi wakkere ɓaawo maako. Waato ɗo walaa mo foti non. Allah ceniiɗo yiɗaa waɗooɓe non man, o jaɓay. Waato, o wi, ɓeeɗo ɗo go ɗo nasihana mo, wi'ama ɗum Annabi Muusa on ɗo yecca mo bananta ni. قال الله سبحانه وتعالى: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. O wi tefu haa ko Allah ceniiɗo hokki ma ɗo saare laahira, saare duniyaaru ka walaa ko yotti. A maayan a acca ɗum, ko ɗum maaya ɗum acca ma. Ta yejjutu geɗal maaɗa haa duniyaaru, ko a nyaamata a yarata ɗo, peetetel ni a wudinan kuuje ɗo, nga a warday be maaje, a hoddita be maaje. Wo'in bananta no Allah ceniiɗo wo'inani ma. Ta ɗaɓɓutu bononda haa leddi, Allah ceniiɗo yiɗaa wonnooɓe. قال إنما أوتيته على علم مني. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. O wi kanko kam o hokkaama ko o mari ɗo na dow andal on, andal maako Tawreeta on Allah yi waato o yotti haaje hokki mo. Woɓɓe feere bo wi kay, o wiiri ɗum waato dow andal maako filu, andal o andi no o faggitirta njawdi on, o faggiti njawdi ɗo, o heɓi ndi ɗo. Kanko ɗo o waawi faggutugo on o faggiti. To kadi to ɓii Aadama yi nonnon ɗo, Wato nden kam o tokki sunna Qaruna. To o ɗon yi'a kanko o waawi filu on, wato riskini mo, nden kam o warti wato jama'aare Qaruna. Wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun. Allah ceniiɗo wi, ƴamataake wato junubaaji maɓɓe toonyiiɓe woɓɓe feere. Ko moye be junuba mum, wala taziru waziratun wizra ukhra. Kala toonyiiɗo fuu be junuba mum, ƴamataake junuba goɗɗo feere. Fa kharaja ala qawmihi fi zinatin, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, ya layta lana misla ma utiya Qarunu innahu ladhu hazzin azim. O wurti nder pawne, wato o farnorto, o fawni alfadariije, o fawni pucci, o fawni wato ko fawnete fuu, o wa'i jama'aare maako, wa'i ɓe ɓorni, ɓe sundi, ɓe wato ɓe pawni deydey kempe no fawnirte, landiiji, wato gaaraaji, kuuje iilooje, no ɗum yottata fuu, ɓe fawni. Ɓe fawni, wato ɓe ɗo waɗa défilé be yimɓe maako ngam heɓa o holla njawdi, o farnoro dow wato talaka'en. Nden wato yimɓe yiɗɓe ngeendam duniyaaru nde yi ɓe ɗon ngela, ɓe ɗon mbi'a, "Kadi minon bo hokke min le haa duniya bananta hokkaama Qarunu ɗo. Qarunu laati jawmo geɗal ɗuuɗngal. Minen bo min keɓa le geɗal haa duniya ɗo bana je Qarunu ɗo." Wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khayrun liman amana wa amila salihan wala yulaqqaha illa sabirun. Wato ɓen hokkaaɓe andal, marɓe imanaaku nder yimɓe Bani Isra'ilanko'en, yimɓe Annabi Musa, nde ɓe ngi non man ɗo, ɓe mbi ɓe, "Taata wato bone mooɗon, mbarjaari Allah ceniiɗo ɓuri ɗo. Allah ceniiɗo ɗo siryani mumin'en haa aljanna ɗum ko yitere meeɗay yiigo irin man, nofru meeɗay nango irin man, torƴay haa ɓernde ɓii Adama pawne irin maajum ɗon. Nden on mbi'a way on suklanan ngam Qarunu on fawni puccoy muɗum, wato ɗo wanca ɗum kuuje pat baatooje, ɗo ɗum kuuje coɓɗe, ka ɗo, wato mbarjaari Allah ceniiɗo ɓuri ɗum ɗo. Ɗum ndi ɗo woodani bo mo nuɗɗini huuwi kuugal lamngal." Ni on ɓe ngecci kamɓe man fuu. Mo nuɗɗini huuwi kuugal lamngal, wato walaa mo fottata be mbarjaari ndi bo sey muyɓe jarrabaaji duniyaaru e boneeji duniyaaru. To goɗɗo wi heɓan geɗal mum haa laakira ɗo, haa duniya ɗo ni, o yawɗini geɗal man, walaa ko o heɓata. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana minal muntasirin. Allah ceniiɗo wi, nde o waɗi bananta ni, min munni mo kanko be saare maako fuu leddi bana no en nanirno sababuuji maajum ɗo. Allah ceniiɗo wi, walanaa mo yeɓre nde wallata mo. Yeɓre yimɓeeji je wato wallanno mo go fuu, doggi ɗakkiti mo, acci leddi moɗi mo na, ko leddi moddi be maɓɓe fuu na, fuu foti waɗa. Jawmiraawo ceniiɗo wi walaa on wallooɓe heedi Allah ceniiɗo to na yimɓe ɓe Jawmiraawo ceniiɗo duŋi walli be hoore mum. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir, lawla an manna Allahu alayna la khasafa bina, wayka annahu la yuflihul kafirun. Weeti kadi laati yimɓe je ɗon no yela nokkuure maako kenya go, ɓe mbi kay, wato, Jawmiraawo ceniiɗo kam, ase kanyum we'ititta risku haa mo o muuyi we'utugo, iwgo e jeyaaɓe maako, kanko on bo ɓontinta, wato famɗinta risku haa mo o muuyi famɗinango. To naa ngam Allah mo'anno min, o wi to naa ngam Allah mo'anno min, sinaa non non no, wato minin ma min laatino nder maɓɓe, min munneteeɓe no, wato bananta no ɓe munniraama ɗo. Wato to naa ngam Allah mo'ini dow amin, da wato munnanno min bana munniri ɓe ɗo. To kanjum on holli ma faada maako man fu muti. Wato o wi, hunde ɗo, ko woni fii tinataako heeferɓe. To o wi kadi, O wi: "تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين." O wi nde a ton maɗa saare laahira ɗo, min ɗon ngaɗana nde ɓen ɓe ngiɗa wato ɓamtaago haa leddi wadda bononda. Wala bononda, wato wattan woodani hulooɓe Allah, kamɓe on rontinteeɓe saare laahira ɗo. To kadi bananta ni qissa Qarun waadi be Annabi Musa, ɓaawo Annabi Musa eeri wato haa tiihuɗo. To kadi ɓe mbi ɓaawo maajum ɗo, Annabi Musa, ɓe mbi, haa nder ko ɓe mbolwanta wato Annabi Musa, en mbolwino ɗum, en mbino Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, hadiseeji sahi haa muuɗum, Annabi Musa hijji haa jamanu muuɗum. Wato annabo'en ɗuuɗɓe hijji haa jamanu muuɗum, Jawmiraawo ceniiɗo waɗi mo nonnon man ɗo. To kadi ɓe mbi Annabi Musa, Allah ceniiɗo umri mo o waɗana yimɓe maako wato suudu famardu ni ndu leɗɗe, ɓe ɗo taari ndu wato leppi, ɗo taari ndu lare be leppi be kuujeeji pawneeji, suudu man ndu laata qibla maɓɓe. Nde ɓe ɗon haa nder hiihugo, en ngino wato Allah ceniiɗo umri mo o wurtina Bani Isra'ilanko'en, na kala umrooje fuu wuɗata. Allah umri mo, jotta kam hoosu Bani Isra'ilanko'en a wurtina ɓe haa tiihugo, haa ɓe ngurti ɗo, haa ɓe ngoni ɗo, a hoosa ɓe, a yaara ɓe wato Baytil Muqaddas, haa Ardul Muqaddasa. Nden ɓe kultori, ɓe mbi kamɓe kam leddi man woodi jabbarinko'en, ɓe njahata totton. To Jawmiraawo ceniiɗo wi to kadi leddi man ndi harminaama haa dow maɓɓe, duuɓi 40 bo ɓe ɗon mbembi wanca. To duuɓi 40 man ɗo, ɓe ɗon mbembi wanca nder Sahara Sina ɗo, ɗum saalay kilomita 50 kaare, yottay ko kilomita 100 kaare. To non man ɗo, ɓe egga haa ɗo, ɓe njippa haa ɗo, jango bo ɓe lora ɓe egga ɓe koota haa ɓe njippino, ɓe keɓtata haa wato ɓe eggirno. Salori ɓe wurtugo, ɓe njotton duuɓi 40, 40 sanatan yatihuna fil ardi, Allah ceniiɗo wi. Duuɓi 40 man ɗo Annabi Haruna maayi haa nder maaji, Annabi Musa maayi haa nder maaji. Nden on Jawmiraawo ceniiɗo wurtini ɓe. Wi'aama nastuɓe tiihu man, woɓɓe feere ka wi sey yimɓe ɗiɗo tan ma wurti, ko lutti pat danyaaɓe haa nder tiihu man. Woɓɓe feere bo wi kay, yottinooɓe duuɓi 40 ka fuu saalay tiihu man. Ko tulli duuɓi 40 on heɓi vurti, ɗo fuu wi'aama. To kadi Annabi Haruna no maayiri, ɓe mbi Annabi Haruna yaadi be Annabi Musa, wato Jawmiraawo ceniiɗo wayani mo, wardu be Annabi Haruna, mi yiɗi mi hoosita mo. Annabi Haruna maaya. To, o wurtidi be Annabi Haruna haa sera Jabalu Turi Sina. Non man ɗo, sey Allah ceniiɗo waɗi wato suudu, wangini suudu, waɗi leeso haa suudu maajum, waɗi wato urleeji haa suudu man, fawni ndu, nurɗini ndu. Nde ɓe ngari be Musa, sey Annabi Musa wi, "En njottu suudu ɗo." Nde ɓe nasti haa suudu go, ɓe tawi leeso ɗo fawni. Ɓe mbi'a Annabi Musa wato wi'ata Annabi Harun, "A waalan dow leeso ɗo na, ko min on mi waala haa dow leeso ɗo? Moy no a yi?" Wato Annabi Harun wi, "Mi waalan haa dow leeso." Wato sey wari waali dow leeso go. Nde waali dow leeso go, sey leeso go ɓamti mo, hettiniri mo dow. Malakul mawti hoosi yonki maako. To, wato, nonnon woɓɓe feere wiiri, woɓɓe feere bo wi, nde waali dow leeso go ni, nonnon wato sey o maayi tan. Nde o maayi go, wato, Annabi Musa, malaa'ika'en wato holli ɗum no waɗirta wasi iri mo ko nandi be man, sey o lori o hooti haa wato Bani Isra'ilanko'en. To woɓɓe feere bo wi o ɓamtaama be leeso go, o wa'iti dow asama, o iraaka, o hooti, o yahi o wi'ata Bani Isra'ilanko'en, Annabi Harun maayi. Ɓe mbi, "Kay, a yehi a mbari mo, ngam Bani Isra'ilanko'en ɗo yiɗi mo, kanjum waɗi a yehi a mbari mo, wato a lorti heɓa Bani Isra'ilanko'en suklora ma, an tan wurta sukloraago mo, ngam ɓe ɗo yiɗi Annabi Haruna fasiyanteejo, o nyaaɗanta ɓe ba Annabi Musa." Ni ɓe wi'ata, wallahu a'lam. To kadi ɗon man ɗo, Musa lorani jawmum, tori Allah ceniiɗo, holli mo, wato jippini annabi Harun ɗo waali dow leeso, jippini leeso man, ɓe ngari ɓe ngi'i fakat, Allah ceniiɗo kanyum on hoositi mo, mayni mo, ɓamti mo bo dow asama, dilliri mo, wato haɗi mo o waalay haa leddi ɗo ma. Ni ɓe mbi'ata, wallahu a'lam. Qissaaji man e nandi goɗɗum feere, wato sahidi goɗɗum feere bo, wato tampuɗi seɗɗa. To, e ɓaawo man, annabi Muusa wato joddi be maɓɓe ngi seɗɗa. Nde o joddi be maɓɓe seɗɗa, jotta kam, wato ajal maako kanko bo waɗi. Ɓe mbi'i duuɓi 120. Allah ceniiɗo neli malaa'ikaajo wara ewnita annabi Muusa, o hootana jawmiiko. Yaake naane bani ɓe wi malaa'ikaajo waranano yimɓe man banguɗum bani. Sey annabi Muusa, nde malaa'ikaajo wari yecci mo jotta kam, ndikka noota jawma yaake hootugo ma waɗi. Sey o maari, wato malaa'ikaajo go haa yitere muɗum vurti. Ndaa bo ko o sufi yitere am. Ɗon kadi Allah ceniiɗo lornani mo yitere maako. Wi mo to yahu wi'u mo, to o yiɗi ngeendam ɗo, o wallina jungo maako haa dow ɓaawo ngaari kalaldi, masalan. Wato, ko jungo maako suddi ɗo fuu, kala gaasawol fuu, nduuɓu nduuɓu o wuurata haa duniyaaru. To gaasaaji maajum timmi bo kadi o maayowo. Non kadi, malaa'ikaajo wari wi'ata mo to, nde a yiɗa maayugo, ndaa ko jawmam wi, wato mi yecca ma. O wi kadi ɓaawo mi wuuri gaasaaji man bo ɗume? Malaa'ikaajo wi mo maayde. O wi to nden kam jonta on mi maaya. Ɗo kam, wato mi walaa haaje ngurdam ɗuɗɗam man banantani man ɗo. To kadi ngam wanygo, nafsu wanyi maayde, kanjum waɗi o hafi, o fiyi wato malaa'ikaajo ɗo. To kadi diga nden on ɓe wi Allah ceniiɗo suuɗi malakul mawti pat to ɗo warana goɗɗo, warana goɗɗo maajum dow suuri suuri, waranta mo wato dow banguɗum bananta naane. To kaɗɗo, riwaya ngoɗka feere bananta ni, annabi Muusa wato sey waali, o sorkini ɗum, wato urdi, nonnon yonki muɗum wurti, wallahu a'lam. Woɓɓe feere bo wi, ɗon fu ɗum qissa, wato no o timmiri, non man nde waɗi ɗo, Allah ceniiɗo wi mo to wurtudu ɗo, nastu ladde ɗo. A tawan wato wasilaji no a timmirta man. Nonnon kadi o nasti ladde, o tawi jama'aare malaa'ika'en ɓe ɗo wasa qabriire. O laari qabriire nde, nde wooɗi mo haa ɓuri sembe. Ɓe wasi nde, ɓe luggini, ɓe wo'ini. O wi'ata ɓe kadi, "Qabriire moy ɗo?" Ɓe mbi, "Min ɗo wasa, Jawmiraawo umri min, min wasa qabriire jeyaaɗo maako, giɗaaɗo maako, wato waalan haa maare, hootana mo." Nden o wi kadi, ɓe mbi mo kadi, "Ko a yiɗi a laata a non goɗɗo man?" O wi, "Mi yiɗi." Nde qabriire go timmi, wato nonnon sey o nasti qabriire go o waali. Ɓe wi mo, "To kadi hoosutu pofɗe maaɗa, wato heɓa a sendira be duniyaaru." O hoosuti pofɗe maako nonnon, wato o sendiri be duniyaaru. Non kadi ɓe wi malaa'ika'en go juuli mo haa dow qabriire go, o ɗon nder qabriire go, ɓe lorni ɓe wato huunde ɗo leddi dow maako, ɓe iri mo. Ɗo on wato timmoode qissa annabi Muusa. O acci Bani Isra'ilanko'en ɓe ɗon nder tiihu, ɓe keɓtay haa ɓe ngoni. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, haa o iraama maajum be haa keerol Baytil Muqaddasi daayindiray be haa keerol wato leddi hormeteendi man ɗo. Annabiijo wi ɗum saalay ba fiɗande hayre be jungo, a dara ni a fiɗa hayre yaha yotta ton. O wi to ni ni o ɗonno nokkuure man, o hollanno sahaabo'en maako yenaande annabi Muusa ɗon haa les njaareeri, njaareendi bananta jugaare njaareendi mboɗeeri. Ni on o wi. To kadi ɗo en andi daraja annabi Muusa ko wato en nani, wato ɗuuɗi. Daraja annabi Muusa nder darajaaji maako, Jawmiraawo Ceniiɗo waɗi mo haa asamawu jeegowu. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama yalti mo, o ƴami annabiijo sallallahu alayhi wa sallama Laylatul Isra, jemma wato annabiijo yeƴama yaarama dow asama ɗo. Nde annabiijo yalti mo ɗo, sey o ƴami, "Ko on Allah hokki ma a yarana ummaatoore ma iɓgo e kuugal?" Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi mo, "Julɗe 50." O wi, "Loru toru jawma, ummaatoore ma waawata, mi jarribi Bani Isra'ilanko'en." To nonnon kadi annabiijo seeday ɗon lora haa Allah ceniiɗo. E o lora annabi Muusa lorna mo. Waato, windooɓe wi, "Jazallahu annabi Muusa khairal jaza." Allah warju annabi Muusa ɓurɗum wooɗugo mbarjaari, e annabiijo sallallahu alaihi wasallam kazalik. Ngam annabi Muusa torani men hoytiinde, hoytiinde ni haa Allah hoynani men. Julɗe warti 50, waato julɗe jippi 50, ɗe wartiraama joyi, a juula ɗe bo, Allah ceniiɗo yeena bana 50 man, bananta ni on wari. Ɗo ɗum barka do'a, huunde ɗo walliinde annabi Muusa. To ɗum non, waato, haa nder darajaaji annabi Muusa, annabiijo sallallahu alaihi wasallam hollaama annabo'en nyande darngal. Annaboojo goɗɗo feere warda be yimɓe ɗiɗo, goɗɗo feere warda be goɗɗo gooto, goɗɗo feere warda be jama'aare, goɗɗo feere wara feere muuɗum. Ni annabiijo wi. Haa darngal to yimɓe ummitinaama ɗo, annaboojo feere heɓata tokkal ko goɗɗo gooto, goɗɗo heɓa gooto, goɗɗo heɓa ɗiɗo, goɗɗo heɓa tato, goɗɗo heɓa jama'aare seɗɗa. Amma nde o hollaama Bani Isra'ilanko'en tokkal annabi Muusa, waato na Bani Isra'ilanko'en tan naatata aljanna haa jamanu annabi Muusa tokkal. Kala mo nuɗɗini annaboojo ka fuu o naatoowo aljanna. To jamanu annabi Muusa ma, sey goɗɗo nuɗɗina mo. To jamanu annabi Iisa ma, sey goɗɗo nuɗɗina mo. To jamanu annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam bo, sey goɗɗo nuɗɗina mo. Goɗɗo wuuri jamanu annabiijo, o ɗon nuɗɗini annaboojo feere, o nuɗɗinay feere, Allah ceniiɗo jaɓanta mo iimanaaku maako man. Sey o tokkindira koɗol annabo'en man, wala sendirki. Ɗo, waato Jawmiraawo ceniiɗo waɗi ɗum bananta ni, sey o nuɗɗina annaboojo mo zamanu maako man. Nonnon annabi Muusa hollaama annabiijo, annabi Muusa ɗon mari tokkowɓe ɗuuɗɓe, bombongeeji, jihaaji pat ɓe keewi. To kadi ɗo fuu, be non fuu ɓe wi annabi Muusa, nde o yi'i annabiijo sallallahu alaihi wasallam haa babal feere, wari haa hadiiseeji, o woyi. Ɓe ƴami mo ko woynete, o wi, derkeejo ɗo ni, o nulaama, waato haa ɓaawo am ni, yimɓe maako ɓuri yimɓe am ɗuuɗugo, naatuɓe diina, waato, ɓuri ɗuuɗugo. To kadi ɗon man ɗo fuu ɗum nder darajaaji annabi Muusa alayhi salatu wassalam. To kadi en ngi'i annabi Muusa no waadi be Bani Isra'ilanko'en be annabi Harun. To kadi qissa en mbi'i annabi Muusa yaake o maynaama ɗo, o ɗon mari duuɓi 120. Waato ni on ɓe mbiyata, wallahu a'lam. To kadi annabi Muusa nde maayi, ɓaawo maako bo annaboojo, waato warata ɓaawo ton kadi. Kadi bako non man, en anndi wakkati waɗi baale muuɗum, derɗiraaɓe, ɗon en haaɗata, ɗon ragare qissa annabi Muusa be annabi Harun, kadi annabo'en warooɓe ɓaawo nder jurriya annabi Harun ɓurna fuu, annabi Yusha'u waran, waato kadi en tammi laarugo non be Iliyasa en seɗɗa seɗɗa, tokkitan inchallah. Allah ceniiɗo foondu en, faamnu en, tokkinu sunna annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أشهد أن لا إله إلا الله. On keɗiti Moodibbo Babba Dewa. أشهد أن محمدا رسول الله. Siriya ka Radio An-Nur waddani on. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. Keɗite Moodibbo Babba Dewa. الله أكبر، الله أكبر. Siriya ka Radio An-Nur waddanta on. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ولمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Derɗiraaɓe, en ɗonno nder Qisasul Anbiya. En anndi en mbolwino qissaaji annabo'en diga annabi Adama haa yotti annabi Musa alayhi salatu wassalam be annabi Harun. En ngi'no ragare annabi Muusa maynanooma haa nder Tiihu, Bani Isra'ilanko'en ɗon nder Tiihu, be annabi Haruna fuu. Annabi Haruna arti annabi Muusa maayugo be lewru ɓe mbi'ata, ɓaawo ɗon annabi Muusa go bo maayi. To, annabi Haruna arti annabi Muusa maayugo be lewru, nden ɓaawo annabi Haruna, annabi Muusa maayi. To, nde annabi Muusa maayi, ɓe ɗon nder Tiihu, ɓe ngurtay Tiihu. Ɗume on Tiihu? Ɓe ɗon nder wembere. Allah ceniiɗo waɗi ɓe mbemba, ɓe nastata leddi Baytil Muqaddas. Wi'aama ɓe ɗo, nde ɓe eeri haa nder Sahara Sina ɗo, ɗoɗɗon man on ɓe njooɗi duuɓi 40, ɓe ɗo mbembi, egga heɗɗo, hettira heɗɗo, egga heɗɗo, hettira heɗɗo. To, ngam bo Jawmiraawo ceniiɗo wi'i ɓe, ɓe nasta leddi waato Falastin, ɓe njaha ɓe kaɓa be yimɓe wonɓe haa totton ɗo, ɓe hoota leddi maamaaji maɓɓe haa Baytil Muqaddasi. To, nden kadi ɓe cali, ɓe mbi'i annabi Muusa, "Yahu an be Jawmiraawo ma, njahe kaɓe, minon min ɗo njooɗi haa ɗo ni, min kaɓata." Waato na yimɓe man be sembe, ɓe mbi'i bani. Nde ɓe cali neema Allah ceniiɗo, ɓe wangini jance, Jawmiraawo ceniiɗo wi'i to, "Fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fil ardi." Leddi ndi, leddi waato Baytil Muqaddasi harminaama dow maɓɓe, duuɓi 40 ɓe ɗo mbembi haa leddi. To ɓe mbi kadi kala mo mari duuɓi 40 ka fuu wurtay nder wembere maajum, maynaama haa ton. Woɓɓe feere bo wi nastuɓe wembere man pat ma maynaama, sey danyaaɓe kesum. Waato sey Yusa'u be waato ɗiɗaɓo maako Kaalibu, kamɓe on waato sukaaɓe annabi Muusa. Sey kamɓe ɗiɗo tan heɓi waato eeri Tiihu nder danyanooɓe diga haa leddi Fir'auna, diga haa leddi Misra. To kadi Allahu a'lamu, amma ɓurna fuu ɓe ɓuri wiigo, waato yottuɗo duuɓi 40 ka fuu maayi haa nder Tiihu, sey ɓeeɗo ɗo, kamɓe on saaluɓe duuɓi 40, waato ɓe yottino duuɓi 40, ɓe njooɗi duuɓi 40, na on ngi'i ɓe dumni. To, nonnon, nde annabi Muusa maayi, Jawmiraawo ceniiɗo neli bi'eteeɗo Yusha ibnu Nun, kanko maajum ɗo, waato kanko on Jawmiraawo ceniiɗo hokki annabinkaaku ɓaawo annabi Muusa. Ɗo, waato ngol ɗo konngol lollungol. Wi'aama ma yeɓre ɗon nder Yahuuda'en, kamɓe kam ɓe nuɗɗinay annabinkaaku goɗɗo feere ɓaawo annabi Muusa ma, sey waato Yusha'u ɗo. Ni woɓɓe feere ka jogiri. To kadi Allah ceniiɗo hokki mo annabinkaaku, ɓe mbi o ummani waato kuuɗe sembiɗɗe, waato ɓaawo annabi Muusa. O efti torraaji Bani Isra'ilanko'en bana no ɓe ngonno, waato be ndundaraaku maɓɓe. To Yusa'u man ɗo, ɓe ɗon mbi'a kanko ɗo Ibnu Nun, Ibnu Afrashim, Ibnu Yusuf, Ibnu Yaqub. Waato kanko ɗo, taaniraaɓe annabi Yusuf, waato ɓiyum wi'eteeɗo Afrashim, kanyum on waato danyi mo. To kanko Yusuf bo en andi ɓii Yaqub, Yaqub bo ɓii Isma'ila, Ishaqa, Ishaqa bo ɓii Ibrahima, alayhimu salatu wassalam. Waato kamɓe ɗo, ɓe ɗo wi'a kanko ɗo na o ɓii bappaanyo Huudu, ko nandi be maajum. Ko to Jawmiraawo ceniiɗo wolwi haala maako, waato haa Qur'aanu, amma wanginay be innde maako. To amma aksarul mufassirina fuu wi waato innde maako bananta ni. To haa qissatu Khadir, bananta no artino, haa Allah ceniiɗo wi'no annabi Muusa wi, "Wa iz qala Muusa li fatahu," ɗo, fatahu maajum ɗo ɓe wi Yusa ibnu Nun man ɗo. "Falamma jawaza qala li fatahu," derkeejo maako mo o yaadanno man ɗo, jogino liingu man ɗo, haa qissa Khadiru en caalino ɗo, goɗɗo man bi'eteeɗo, kanyum on woni Yusa'u man ɗo. O wi, en kandinno sahino haa waato Imamul Bukhari be haa riwaya Ka'abu radiyallahu anhu, waato ɗum fatahu ɗo, ɗum Yusha on waato fatahu ɗo. Kadi en handino non maajum ɗo. To kadi o wi kanju ɗo ɗum fottaaɗum, waato kanko ɗo o fottaaɗo dow annabinkaaku maako, bananta no en laarino. Ahlul kitaabi en, Yahuuda en wi'eteeɓe Samirinko'en ma, kamɓe ka Samira ɗo, Kamɓe kam ɓe ɗon jo'ini ma ɓe qirray annabinkaaku ɓaawo annabi Muusa, sey waato annabinkaaku annabi Yusuf, Yusha'u. Waato ɓe wi kanjum ɗo sarrahanaama haa Tawreeta o annaboojo. To ɓe ɗo, waato, ɓe ɗo hufrana ko woni gaa'en maajum fuu. To kadi alhaali bo ɗum gonga, annabo'en ɗo keewi ummugo annabi Muusa wara annabi Isa ɗo, ɓe wi annabo'en waɗan 70,000 hakkunde maajum ɓe mbiyata, waato Allahu a'lam. To, annabi Yusa nde o nelaama ɗo, ɗumeeji on o ummani, waato ɗume on o ummani haa o huuwa man ɗo. O jotta kam, o ummanan hoosugo Bani Isra'ilanko'en, wurtina ɓe haa huunde ɗo, wurtina ɓe haa tiihu, hoora ɓe haa Baytil Muqaddas. To kadi, kanko maajum ɗo, nden o cakkalni jaysu. Ɓe wi o, waato o hawti konu ɗuuɗngu, konu ɗuuɗngu go ngam heɓa waato o omta waato Baytil Muqaddas. To, haa nder konu maako maajum ɗo, waato o wi'ata nden waato konu maajum ɗo, ɓe mbi haa waato annabi Muusa ɗo wari maayugo ɗo, woodi waato akotiru. O waɗi waato bana nde o waɗi cuurel bana hawdaju, iri cuuroy ɓe ndondata haa dow geelooɗi ɗo. O waɗi cuurel man be lare, o waɗi be akotiru, nden ɓe waati defte, waato gefte alluhaaje Tawreeta haa totton, deftere Tawreeta be ɓe wi alluhaaje koombuwal annabi Nuhu, be kuuje je ɓe etiranno mannu be salwaago, waato ɓe waati ɗum haa ton, ɓe wi be sawru annabi Muusa go, ɓe waati haa nder akoti maajum. To nden akotiru ndu, waato kayru maajum ɗo, to ɓe ndondi ndu ni, waato ɓe ngi'a, ɓe ɗo mari de'ende be maaru, ndu ɗon saka maɓɓe ɗo, ɓe ɗo ngi'a Allah ceniiɗo ɗo wondi be maɓɓe, Allah waɗini ɓe ɗum bananta ni. To ɓe njo'ini ndu bo, kayru on woni qibla maɓɓe, ɓe mbi, waato nder cuurel man kanjum woni qibla maɓɓe, kadi ɓe ɗo njuulira he totton. To sey o cakkalni jaysu, o hawti jaysu kadi. O hawti konu, waato sembingu ngam waato haɓdugo be jabbarinko'en wakkati waato wurti tiihugo. Nde o ɓadi waato wurtugo huunde ɗo, duuɓi 40 ɓadi timmugo ɗo, ɓe wi o waɗi jaysu maajum ɗo. To jaysu man ɗo, woɓɓe feere wi annabi Muusa on sakkanni jaysu maajum ɗo maayi. Haa ɓe waɗi misaalu maajum bana annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, yaake waato o ɓadino eggitango laahira ɗo, o waɗino jaysu, o ardini jaysu, konu maajum ɗo, o ardini Usamatu bnu Zaydin ngam yaha omta Ruminko'en, ɗo omta waato Rum, haa leddi Rum, heɗo wakkere leddi Sham ni, waato yaha haɓa be Ruminko'en. Ɓaawo o yehi konu Tabuka o warti. To kadi ɗo, ɓe wi nonnon annabi Muusa bo cakkalnino jaysu be hoore muɗum, waato kala lenyol fuu o hoosi, her wakkere jiha Bani Isra'ilanko'en ɓurna fuu leƴƴi maɓɓe 12. Waato ɗiɗo ɗo kamɓe on ɓiɓɓe annabi Yaqub. Kala ɓe'en fuu, waato ɗum lenyol on, ɓe'en fuu be ko lolliri haa nder lenyol man. To o hoosi ɓe, o hoosi ɓe, o hoosi ɓe, waato o waɗi konu go. To non man ɗo, ngam heɓa o yaha o haɓa be yimɓe go, sey o maynaama. Nde o maynaama go, waato jotta kam, Yusha'u go, kanyum on hoositi konu go. To nde o hoositi konu go, o huusiti huunde ɗon, o huusiti Bani Isra'ilanko'en go, ɗon ɓe mbi o waɗi sarɗuuji haa maako man ɗo, o waɗi sarɗuuji haa konu maako man ɗo. O wi to haa konu am ɗo, ɓii Aadamaajo mo haɓɓani debbo, ɗo tamma haa o nastana debbo man fuu, taata o nastanay debbo man, taata o tokka yam. E nonnon ɓii Aadamaajo mo soori geelooɗi ko baali, waato ko na'i, ɗum ɗo dunya, o ɗo tamma haa ɓikkoy maajum, waato ɗum rimana mo ɓikkoy, waato on man fuu, ɓikkoy man, waato ɗum rimay, waato on man bo taata o tokka yam. To, ni on waato ɓe mbi o wi'ata. To, nonnon woɓɓe feere wi, o wi waato, nde o waɗi bananta ni go, sey o ummi be konu maako go. To, o ummi be konu maako go, Jawmiraawo ceniiɗo holli mo e laawol kadi, ɓe wurti. Ɓe wurti Tihu go, ɓe nasti wato leddi Ardul Mugaddasa, leddi Quds go, leddi wato Falastin. Nde ɓe nasti leddi go, nden huunde ɗo, ɓe mbi ɓeeɗo ɗo go, heeferɓe go, wato huusitani ɓe. To, ɗon man kadi Yusha'u wari taari Baytil Mugaddasi, e taari wato wuro maajum. To, o tawi wato wuro maajum ɗo, ngo ɗo mari wato huunde ɗo gasi, ɗo mari soorooji tilimɗi masin. O taari ɓe lebbi 6. Nde o taari ɓe lebbi 6 ɗo, wato ɓe njooɗi ton maajum ɗo lebbi 6, o ɗo taari ɓe, ɓe ɗon nder wuro man, ɓe ɗo nyaama, ɓe ɗo njara, ɓe ɗo wato woɓɓe feere waddanay ɓe walliinde, kamɓe man go bo ɓe ngurtay. To, nde o taari ɓe non, ɓe njotti non man ɗo, sey nyande maajum ɓe mbi ɓe pat ɓe kuusitani Jawmiraawo Ceniiɗo, kamɓe wato yimɓe Yusha'u go. Ɓe tori Allah Ceniiɗo hokka ɓe ni wato jaalorgal, ɓe omta wuro ngo ɗo. Sey noy, sey ɓe pat ɓe wato ɓe fuufi luwe, luwe man ɗo ɗon bananta wato seetinaango haa meeɗen. Ngam en anndi luwal ɗo kanjum on seetinaango haa Yahuuda'en, lenguru bo seetinaango haa Nasaara'en, Allahu Akbar, Allahu Akbar bo seetinaango haa Islaama. To ɓe fuufi luwe, wato sey ɓe habbiri habbiraango gorko gooto, sey Jawmiraawo Ceniiɗo yibbini wato mahol wuro man wakkere gootel. Sey mahol yibbi tan. Nde wato mahol yibbi, sey ɓe nasti tan. Ɓe ɗo kabbira, ɓe ɗo wato kaɓa be ɓeeɗo go, ɓe ɗo kaɓa be ɓeeɗo ɗo go haa ɓe mbari nder maɓɓe 12,000, ɓe mbi wato ɓe mbari. To haa maɓɓe maajum ɗo, ɓe tawi lamlamɓe ɗuuɗɓe, ko watta lamɓe 30 ko taari wato leddi Baytul Muqaddasi fuu wari ɗo hebbini haa nder ɗon man. Nde konu man tiiti ɓe ɗo, ɓe ngarti ɓe pat haa Baytul Muqaddasi maajum ɗo. To, ɗum nyande maajum ɗo, ɗum nyande jum'aare on. Ɓaawo juulugo asiri on bo ɓe heɓi ɓe nasti wuro man. Naange husiti mutugo, ɓe timminay konu maajum. Wi'ama ɓe timmini konu, naange husiti mutugo. To ɓe timminno konu bo, ɓe moftan ndaalaaguuji fuu, ɓe mbaaga yiite jippa, wula huunde maajum, nden ɗo on konu timmi. Ɓe andi fakat wato konu timmi. Ngam ɓe koosata kuuje yimɓe to ɓe kaɓi be yimɓe haa sariya maɓɓe. Ndaalaagu ɓe koosata, daganay ɓe nyaamugo ndaalaagu. Maana ko ɓe hoosi haa yimɓe. Illa ɓiɓɓe Aadama'en tan ɓe hoosata, kanjum kam ɓe koosan, ɓe jagga, ɓe ngartira maccuɓe. Amma limseeji ko ɓe koosi, nyamduuji, dabbaaji, kuujeji pat, wato kuuje baɗɗe baɗɗe ɗo ka pat ɓe hawtan, wato ɓe yiite jippa, wula huunde maajum. To non man waɗi ɗo, kadi ɓe andi konu maajum jaɓaama. To ɓe mbi Yusha'u go, nde naange husiti mutugo, kuugal maako timmay be ɗo man ɗo, sey o wi'ata kadi, o husitani naange. O wi wato naange, an ɗo ɗo, a umraaɗo, wato a yahan yaadu maaji a yahata ɗo. Min bo mi umraaɗo, mi haɓa be yimɓe ɗo. To kadi mi tori Allah Ceniiɗo no darna ma. O wi'ay naange daru be hoore mum. O wi mi tori Allah Ceniiɗo no darna ma haa mi suklita be sungulla am ɗo. To kadi sey Jawmiraawo Ceniiɗo darni naange go haa o timmini, o omti wato wuro go. Jawmiraawo Ceniiɗo umri wato lewru bo dari, lewru bo na, kanyum bo na to daray, kanyum fuu na wurtan, wara ɓaarotira be naange, nizam vonna, wato lewru go bo dari. Ni on Jawmiraawo Ceniiɗo waɗi. Ɗo kadi ɗum fillama hadisiiji Annabiijo sallallahu alaihi wasallama. Annabiijo wi, naange darnanaaka ɓii Aadamaajo illa annaboojo nder annabo'en Bani Isra'ila, kanjum on wato kadi ɓe fottini ɗum Yusha'u man on. Wato o wi wato kanko annaboojo go, nde o ɗo hona ɗo bana no en mbino ko. O wi handanay ɓii Aadamaajo mo te'i debbo nastiday be debbo maajum tokka yam. O wi handanay wato ɓii Aadamaajo mo ɓamti huunde ɗo suudu, o tappay suudu maako maajum, o waɗay mbippu maaru, waato nden ɗo o laatan bananta mi dooli mo on o wurti, o nanata waato seyo haa wurtugo yaha jihaadi man ɗo. O ɓamti suudu maako, o yiɗi o waɗa mbippu maaru, nden waato o waɗay, ɓernde maako ɗo jongiti haa maaru, kanko fuu taa o wurtida be am. Nonnon ɓii Aadamaajo, waato mo sorri dabbaaji, nden dunyooji, o ɗo reena ɓikkoy maaji, kanko man bo dabbaaji maako ɗo dunya, kanko bo sey o jooɗa, taa o tokka yam, ngam mi yiɗi mo tokkatam fi sabilillahi. To nden Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a, o wi waato nde on go o honi, o yotti waato wakkati asiri, naange husiti mutugo, jango bo ɗum asawe, asawe bo ɓe kuwata, nden kadi ɓe kaɗaama waɗgo harka haa asawe. Jumɓaare go nde timmiran be mutugo naange. Waato heeferɓe bo, o ɓadi ɓe jaalugo, o mbari wajen 12,000. To kadi ɗon man ɗo, o tori Jawmiraawo ceniiɗo darnana mo naange ɗo. Nden Allah ceniiɗo darni naange go, o omti wuro go. To, nde o omti wuro go, o mofti daalaaguuji go, waato yiite wari haa wula daalaaguuji go, yiite go dari het sera. Yiite dari, yottay waato daalaaguuji go. Sey o wi'ata to, onon ɗo, jamba ɗon haa mooɗon. Woodi mo wujji huunde wonde feere nyukkini. Haa nder kuuje je en koosi haa heeferɓe ɗo, woodi mo wujji. Waato kala lenyol fuu goɗɗo muuɗum gooto wara sappana on. En anndi bo leƴƴi maɓɓe 12. Ɓe ngari ɓe sappi, ɓe sappi, ɓe wi sey waato junngo gorko takkotiri be junngo maako. Waato mo saafotiri be maako, to het jiha muuɗum on jamba woni fuu, junngo go takkotira be junngo maako. Takkotiri be junngo maako. O wi to, onon ɗo jamba on woni haa mooɗon, wara, yimɓe mon wara saafotira be am. To yimɓe go wari saafotiri be maako, sey juuɗe worɓe ɗiɗo ko juuɗe worɓe tato takkotiri be maako. To, jotta ka ɓe keɓti ndaa ɓe ɗo on woni wuyɓe. Noy, o wi to wadde ko on jambi ɗo. Sey ɓe ngurtini waato hoore ngaari, hoore waato wi'aama hoore nagge kaŋgeeri. Ɓe tawino waato haa nder ko ɓe konata ɗo, ɓe tawi yimɓe man ɗo ɓe ɗo mari waato hoore, ɓe mahi ba hoore ngaari ni, amma ɗum kaŋgeeri on bo, be luwe, be ko ɗumeji fu. To kanna on huunde man nde ɗuunde, nde sembinde masin. Waato iri kuujeji je ɓe waɗata haa meeɗen, ɓe wi'a ɗo kubdi mawnde ɗo, ko nandi be maajum, huunde tamre ni, amma ɗum waato ɗum kaŋgeeri on, ɗum or on. To nde ɓe tawi ɗo, nafsu maɓɓe martanay ɓe kadi ɓe hoosa ɗo, ɓe yaha ɓe sakkina haa yiite wula. Ɓe nyukkini, ɓe tamma ka haala man nyukkan. Ni Jawmiraawo Ceniiɗo waɗi mbustiri ɓe. To nonnon Jawmiraawo Ceniiɗo mbustirta kala waato mo wujjata huunde nyukkina fuu, nyande darngal Jawmiraawo Ceniiɗo waɗan o roonda huunde maajum, o wadda caka yimɓe, o ɗo dari roondi na'i, be'i, baali, o ɗo roondi ɗum ɗo mbooka haa dow hoore maako. Yimɓeji waato ɗo ngi'a ndaa wayne on wujjata kuujeji wayne en ɗo. Nden waato ɓe ɗo koosa boɗɗe maako, yoɓra yimɓe maajum. Waato ni on Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi tammi laatugo nyande darngal. Kadi ɓii Aadamaajo rento hoosugo kuuje yimɓe, na'i en, baali en, be'i en, ko o nyukki o wujji ɗo pat o annda, o roondan huunde man o wadda. Waato Jawmiraawo waɗata bo o jippina ɗum koyɗum. Nyande o jippinta ɗum bo, mo anndi haa toy on o tammi ɗum jippingo. Kadi dongal darngal bo to goɗɗo roondi ɗo, feere jooɗodan be man duuɓi 50,000. To kadi taata ɓii Aadama waato jaɓa wardugo be iri kuujeji bananta ni. To ɓe ngardi, ɓe ngaddoy huunde go ɓe ngurtini, ɓe ngallini ɗum haa waato nder kuujeji go. Sey yiite huusiti tan wari wuli kuuje go. To kadi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam kanyum on ɗo wolwa, o wi, "Falam tahillal ghanaimu li ahadin min qablina." O wi ndalaguuji dagnanaaka gooto fuu ko arti men. O wi kadi kanjum maajum ɗo, Jawmiraawo Ceniiɗo, waato nde o yii tampere meeɗen on o hoytinani men, o dagnani men ndalagu. To hadiiseeji ɗiɗo ɗo, hadiisewol Imam Ahmad, sanadi maagol sahiiɗum. To kadi, nonnon, nde ɗum waɗi bananta ni ɗo, Annabi Yuusa maɓɓiti waato Baytil Muqaddas. Kanjum on ɓe mbiyata waato kanko on omti Baytil Muqaddas. Kadi kanko maajum ɗo, Jawmiraawo ceniiɗo sappi wato qissa maako maajum ɗo haa aayaaje ɗo. Amma en andi Allah ceniiɗo sarrahanay, wolway innde maako haa Qur'aanu. Ɓe mbi aayaaje ɗe ɗo, qadiya maako man on Jawmiraawo ceniiɗo wato wolwani ɗo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. Wato, Jawmiraawo ceniiɗo wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, siftinir ɓe le, wakkati wi'aama ɓe naste wuro ngo ɗo, kango on woni Baytil Muqaddas, on naata haa maago, on nyaama ko on ngiɗi haa maago fuu, wato peesiiɗum, walaa mo faddata mon. On mbi'a bo to on ɗo nasta ngo ɗo, on wi'a hiɗɗa, maana wato liɓaneeki junuubaaji amin. On nasta ngo bo on tuƴiiɓe, on nayniiɓe, maana on ɗon bana jimbiti ko'e mooɗon, wato on ɗo jimbiti ko'e mooɗon bana Annabiijo sallallahu alaihi wasallam nastirno Makka. On ɗo jimbiti ko'e mooɗon bana sujidiiɓe ni, wato kadi min yaafanan mon boofi mooɗon, min ɓeddanan wonuɓe bo nder mooɗon mbooɗeenga. To noy? فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. O wi wato sey wattiti. الذين ɓen ظلموا toonyiiɓe منهم heedi maɓɓe sanji konngol tana wato ngol ɓe mbi'amano. Ɓe mbi'anoma wato حطة نغفر لكم خطيئاتكم. حطة. Liɓaneeki junuubaaji amin. Wato bana ɓe ɗo nasta ɓe ɗo wi'a astaghfirullah, astaghfirullah ni. Nden kamɓe bo ɓe wi'a liɓaneeki junuubaaji amin. Allah yaafu min, Allah yaafu min, Allah yaafu min. Ni on wato ɓe ɗo nastira. Nden non go ɓe sanji kalimawol man, ɓe wartiri حبة في شعرة. Wato minin kam wabbere haa sangamngol. Min ɗo mari wabbere haaje wato gabbe ni min nyaama. Kanjum on haaje amin. To Bani Isra'ila, wato yaake feere ɗo kam, wato ɗum yimɓe ngallu masin. To, nde ɓe waɗi nonnon man ɗo, ɓe sanji, toonyiiɓe nder maɓɓe sanji konngol tana wato bi'aangol dow muuɗum. Ngol Allah ceniiɗo umrino annaboojo maɓɓe yecca ɓe, annabi Yusha go, ɓe sanji kalimawol man. To, sey Jawmiraawo ceniiɗo jippini dow maɓɓe رجزا, wato masiibo nyawu ɗa'un, woɓɓe feere wi wato kangu wi'ete wato gasinda. Wato ngu wari diga asama, بما كانوا يظلمون, be sababu ko ɓe laati ɓe toonyanno ɗo, nyawu ɗo wato yangiti ɓe, mbari ujune ko watta 70 bako wato haa naange husitana mutugo. To kadi annabi Samuel go ɓe wi, annabi Yusha go husitani Jawmiraawo ceniiɗo, o ɗo woya, o ɗo tora Allah ceniiɗo lutta Bani Isra'ilanko'en, wato Jawmiraawo ceniiɗo ɓamti masiibo maajum. Wato en andi babal feere bo, wato Jawmiraawo ceniiɗo wolwi qissa maɓɓe man haa Suratul Baqara, ɗo nandi be kaya man. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Haa ɗo be waawu, haa ɗo be wato وسنزيد, haa to bo سنزيد, haa ɗo ni wato حيث شئتم رغدا, haa to ni bo wato حيث شئتم رغدا wala, wato ɗo on woni sendigu hunde ɗo aaya man. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Ni ka bo tokkiri, wato be بما كانوا يفسقون, toya bo بما كانوا يظلمون. Wato Jawmiraawo ceniiɗo wi be fasikaaku maɓɓe o waɗi wato hunde ɗo, masiibo wari diga dow asama, mbarni ɓe. To kadi ni on, ɗo annabi Yusha, kanyum on omti Baytil Muqaddas, jo'itini Bani Isra'ilanko'en haa totton kadi. To kadi ɓe mbi annabi Yusa o maynama haa totton. Jawmiraawo ceniiɗo mayni mo haa ton. O ɗo mari duuɓi 127. on, wato jonde mudda jisde jonde maako ɓaawo Annabi Musa bo duuɓi 27. To kadi o ɗo mari duuɓi 127 on o maayi, o iraama haa wato Baytil Muqaddasi. To, Isra'ilanko'en fuɗɗiti ngeendam maɓɓe, ɓe ɗon njaha kadi. Jotta kam na ɓe ngarti Baytil Muqaddasi, ɗon man ɗo, wato moy annaboojo tokki fahin, annaboojo ɓaawo, wato oo ɗo ɗo maajum ɗo, en ngi'a, wato ɓaawo Annabi Musa ɗo, ɓe ɗo wolwa haala annaboojo bi'eteeɗo Annabi Ilyas, wato ɓe mbi o waadi jamanu be Khadir, ɓe ɗo mbolwa ɗum, kadi qissaaji maako maajum ɗo, hunde ɗo o wolwaama haa Qur'aanu kam, amma wato qissaaji maako maajum ɗo, ɓe mbi hunde ɗo, kanko on Khadir na, kanko on Khadir, ɓe mbolwi bananta ni nde qissaaji maako man woodi masakilji haa wato siha maaji. En ndaara haa Jawmiraawo Ceniiɗo wolwi haala maako haa Qur'aanu, wato na o waadi jamanu be Khadir na, o waadaay jamanu be Khadir na, noy na, wato ɗo ka fuu, kanka ka en cakkunu ka. To, Allah Ɓaŋgiiɗo wolwi haala Annabi Ilyas, ɓe mbi kanko bo, ndey on o waɗi? Ɓe wi, wato, nonnon man ɓurna fu qissaaji man waɗi tartibu maajum ɗo, ɓaawo Annabi Musa be Haruna, ɓe wolwi haala Annabi Ilyas ɗo. To, kadi non ɓuri sahugo bo, ɗum Annabi Yusha'u on vurtini Bani Isra'ilanko'en tiihu. To kadi nden ka holli men tartibu man ɗo, ɓaawo wurtugo maɓɓe tiihu, wembere ɗo, ɓaawo maajum on Annabi Ilyasa bo wari kadi. Allah Ɓaŋgiiɗo wi, "Wa inna Ilyasa laminal mursalin. Iz qala li qawmihi ala tattaqun. Atad'una Ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin." Jawmiraawo Ceniiɗo wi, annde Annabi Ilyasa nder nulaaɓe o woni. Wato nder nulaaɓe, Jawmiraawo Ceniiɗo akkatni huunde maajum be laamu ma, laminal mursalin, o ɗon nder nulaaɓe. Wato kadi no huunde ɗo qissa man ɗo, en loran en fuɗɗita ka inchallah. En annda wato no wakkati waɗi baale muɗum, sey en wara haa ɗo, en fuɗɗitira dow qissa Annabi Ilyasa. Ta en ngejjita ɗum Radio An-Nur, qissa, Qisasul Anbiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أشهد أن لا إله إلا الله. On keɗiti Modibbo Babba Dewa. أشهد أن محمدا رسول الله. Siriya ka Radio An-Nur waddani on. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. Keɗite Modibbo Babba Dewa. الله أكبر، الله أكبر. Siriya ka Radio An-Nur waddanta on. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ولمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Derɗiraaɓe, en ɗonno nder Qisasul Anbiya, en ɗonno nder qissa annaboojo nder annabo'en Bani Isra'ila, wato ɓaawo Annabi Musa. Ɓaawo Annabi Musa en ngi'no Annabi Yusha, kanyum on wato Ibnu Nun, kanko on suka Annabi Musa no haa qissa be Khadir ɗo. Kanko hokkaama annabinkaaku, kanko wurtini Bani Isra'ilanko'en tiihu, o omti Baytil Muqaddas, o acci Bani Isra'ilanko'en haa totton man ɗo, ɓaawo maayugo Annabi Musa be duuɓi 27. To kadi ɓe nasti Baytil Muqaddas. Ɓaawo ɗon Jawmiraawo Ceniiɗo nelani ɓe annaboojo bi'eteeɗo Annabi Ilyasa. To kadi Annabi Ilyasa ɗo, wato kanko bo nde Jawmiraawo Ceniiɗo wolwi haala maako haa Qur'aanu, yecci bo wato o annaboojo, o nulaaɗo. To kadi o ewni yimɓe maako dow wato rewugo Allah Ceniiɗo, kanko bo haa Baytil Muqaddas man. To kadi o joddi be Bani Isra'ilanko'en ɓe wi haa ragare ngeendam maako, kanko bo wato, amma o waɗay jihaadiji goɗɗi feere her wakkere sera wato Baitul Muqaddas man, bakin ko ɓe wolwata haa hunde ɗo, yimɓe siyarji. To kadi ɗo, haa toye Jawmiraawo Ceniiɗo wolwi haala maako? Allah Ceniiɗo wolwi haala maako haa Suratu Saffat, o wi: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن إلياس لمن المرسلين." O wi, annde Iliyasa ɗo o ɗon nder nulaaɓe. "إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين." Jawmiraawo wolwi haala maako banantani. O wi Iliyasa laati nder nulaaɓe. Wakkati o wino yimɓe maako, on kulata Allah Ceniiɗo na? Wato, on ɗo ewna wato lawru wi'eteendu Ba'al. Asee neeɓay ɓe lori ɓe yehi wato ɓe ferni lawru. Ɓe heɓoy lawru haa wato Irakinko'en, Allahu a'lamu haa ɓe heɓi lawru. Ko haa labbi je ɓe wi'anno Annabi Musa, "اجعل لنا آلهة كما لهم آلهة" go, ɓooyma nde ɓe ferwini ɓe keɓoy lawru. To kadi Iliyasa ɗo wi'a ɓe on ewnan wato lawru wi'eteendu Ba'al. On acca wato أحسن الخالقين, ɓurɗo wato wooɗugo tagooɓe. Allah Ceniiɗo kanyum on tagoowo. Kamɓe kana ko ɓe fondi, ɓe fondi, ɓe desini, ɓe desini, ɓe mahi, ɓe mahi panna yonki wala, wala ko nafata. To kadi nde Jawmiraawo Ceniiɗo kanyum on tagoowo, onon bo on ɗo ewna wato lawru wi'eteendu Ba'al. Wato Ba'al haa wari haa Qur'anu fu ɗum gorko on wolwanama, wato "وهذا بعلي شيخا", wato بعلي haa ton ton ɗo ɗum gorko on. Amma sey haa nokkuure nde ɗo kam بعلا ɗo ɗum lawru on. Wato فذاك نسنما. O wi, wato on acca ɓurɗo wooɗugo tagooɓe. O wi الله, Allah on ay, ربكم, Jawmiraawo mooɗon, ورب آبائكم, e Jawmiraawo baabiraaɓe mon, الأولين, artuɓe. Kanko on on do'orto, na wato, kanko na Ba'alu. فكذبوه, ɓe fewni mo. فإنهم لمحضرون, kamɓe ɗo ɓe yalɗiranaaɓe. Wato Jawmiraawo Ceniiɗo waɗi yangada, halki ɓe na, ko Jawmiraawo Ceniiɗo munyani ɓe sey to ɓe maayi on nanga ɓe, pat wi'ama. إلا عباد الله, sey jeyaaɓe Allah Ceniiɗo, المخلصين, laɓɓinɓe. To kadi kamɓe kam, Jawmiraawo Ceniiɗo itti ɓe nder yangada man. To, وتركنا عليه في الآخرين, Jawmiraawo Ceniiɗo wi min acci wato innoore Iliyasa ɗo haa ragare en fu. En ɗo wolwa haala Iliyasa haa jotta. Jawmiraawo wi, "سلام على إل ياسين." Wato jam tabiti dow yimɓe Yasin, je dow annabi Iliyasa. O wi, "إنا كذلك نجزي المحسنين." Bani minin ɗo wato min ngarjata wonuɓe. "إنه من عبادنا المؤمنين." Kanko ɗo o laati nder jeyaaɓe amin mumini'en. Kanjum waɗi ɓe mbi o ɗuuɗa deweejo. Wato, o waɗi yimɓe feere ka wartiri mo, wi mo o Khadir sam. Kanko on woni Khadir. Woɓɓe feere bo wi kay, na kanko on woni Khadir, wato o waadi zamanu be Khadir. To kadi ɗo ni on ko qissa ma, wato haa qissa hunde ɗo Iliyasa. To ɓaawo maako bo annabo'en woɓɓe feere waɗi haa Bani Isra'ilanko'en. Woodi wato annabojo bi'eteeɗo Hisqiyil, kanko bo wato o sappaama, haala maako sappaama haa Qur'anu, kadi hadiseeji be yimɓe wato hunde ɗo siira, ko nakalnaama haa defte Bani Isra'ilanko'en, Ahlul Kitabi'en, wato ɓe mbi ɗum annabojo man innde maako Hisqil. To kadi amma dalila haa Qur'anu kam wala haa sarrahni annabi Hisqil. Sunna annabijo bo, sahiɗum bo, wala haa sarrahni ɗo annabi Hisqil. Amma ayaje je hollata man ɗo, wato hosama haa kutubu ahlil kitab, wato ɗum Hisqil man on wolwante haa totton. To kadi kanko bo noy yaake maako? Kanko on yimɓe maako on, waato Jawmiraawo Ceniiɗo sappiri, o wi: "Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mawt, faqala lahumullahu mutu, thumma ahyahum, inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi walakinna akthara nnasi la yashkurun." O wi waato ni on ɓe mbolwi haala maɓɓe. To kadi Muhammadu ibnu Ishaqa, goɗɗo waato huunde ɗo siiraaji, ko hoosi haa Wahabu Munabbi, ɓe wi Kaalibu ɓii Yofanna, kanko ɗo waato Kaalib ɗo, kanko on yaadino be Yusha, kanko on wurtidi be Yusha. To, o wi nde Jawmiraawo Ceniiɗo, waato huunde ɗo, tamndi mo ɓaawo Yusha, ɓaawo man ɗo, ɓe wi kadi ɓaawo Yusha ɗo, Kaalibu, ɓaawo Kaalibu maajum ɗo, nden waato huunde ɗo, Hiskil ɗo. To Hiskil ɗo, Ibnu Buza ɓe wi, waato Buza man ɗo, kanjum wi'ete Ibnul Ajus, ɓii puldebbo. Kanko on waato o ewnino yimɓe ɓen, waato Jawmiraawo Ceniiɗo wolwi ɓe haa deftere muuɗum, "Alam tara ila allazina kharaju" ɗo. Waato kanko on ewni yimɓe maajum ɗo. To kadi Ibnu Ishaqa wi waato kamɓe ɗo, ɓe ngurti, ɓe ndoggi waato huunde ɗo, nyawu. Nyawu on wari tawi ɓe haa nder wuro, sey kamɓe go ɓe ngurti wuro go. Ɓe ngurti wuro go, ɓe njehi, ɓe sangini haa leddi ngondi feere daayiiɗum seɗɗa be wuro go. Nde ɓe sangini ton man ɗo, Jawmiraawo Ceniiɗo waɗi haa wuro go ngo mbari yimɓe maajum seɗɗa, nyawu go mbari yimɓe seɗɗa, ɓe ndoggay, yimɓe feere bo lutti. Ɓurna pat faayi, waato dilli yahi jooɗi haa babal feere. To ni on haa Islaama, to nyawu wangi haa nokkuure bananta nyawuuji ɗaa'un ba gasindan ko nandi fièvre jaune en ɓe wi'ata ɗo, kanjum ɗo, Allah hoynu, to ɗum wangi haa nokkuure bana choléra en ko nandi be man ɗo, yimɓeeji doggata haa wuro maajum, waato yaara nyawu man yeeso. Innama, yimɓe man njooɗa reena, to Jawmiraawo Ceniiɗo mbari ɓe ma, ɓe saydi ɓe. To mbaray ɓe bo, ɓe lutti bo, ɗo bo ɓe hisi nastugo junuuba, wiigo doggan nyawu. To kadi Bani Isra'ilanko'en man ɗo, ɓe wi ɓe doggi nyawu man bani. En andi Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu, nde o hoosino sahaabo'en ɓe mba'iti haa ɓe njahano Dimaska, sey ɓe nani ɗaa'un wangi haa Dimaska. Sey ɓe njooɗi, o sarwiti, waato sahaabo'en. O sarwiti sahaabo'en haa totton, waato sahaabo'en muhajirinko'en, ndotti'en muhajirinko'en pat ɓe pottini ɓe lora. Nde ɓe ummi haa ɓe lora, nden o woodi Abu Ubaida Amir ibnul Jarrah, aminu hazihil umma, o walano ɗon. Nde o lori o wari o tawi, waato Umar ibnul Khattab gasni lorgo. Yimɓeeji ɗo hoola, "En ndoggan, waato hoddiroore na, en ndoggan hoddiroore na?" Umar wi, "En ndogga hoddiroore, en ndilla haa hoddiroore. Mi hoosata sahaabo'en ɗo mi yaara nder nyawu, ɓe njaha ɓe maaya." Sey oɗo ɗo wi, "Kadi Amirul Muminina, ay min kam mi woodan ɗum hadisewol ay. Annabiijo wi, to ni ni on nani ɗaa'unu haa leddi, ta naste leddi man. To ɗum tawi mon haa leddi bo, ta ngurte leddi maajum, sey to Allah ɓamti ɗum." Ɗum bananta ni on. Waato kanjum on Jawmiraawo Ceniiɗo felirno Bani Isra'ilanko'en ɗo. To kadi Allah Ceniiɗo feli ɓe ngam dalla, nde nyawu tawi ɓe, ɓe ndoggi ɓe ngurti. Nde ɓe ndoggi ɓe ngurti, ɓe njahi ɓe njooɗi nokkuure feere, sey famatu, ɓe maayi jami'an. Allah maayini ɓe tan. Nume on Allah Ceniiɗo wi, "Faqala lahumullahu mutu." Jawmiraawo Ceniiɗo wi ɓe maaye, ɓe maayi tan. Ɓe maayi ɗo, Allah Ceniiɗo waato faddi, takke memay ɓe, ɓe pat bana ɓe maayiri man ɗo, ɓe ɗo mbaali, ɓe nyoli, ɓe canki, waato ɓe ngarti i'e. Kusel maɓɓe rufi nasti leddi, ɓe ngarti i'e, ɓe ɗo mbaali. No Jawmiraawo Ceniiɗo waɗi zamanu ɗo juundu, ɓe mbaali. Sey annabi Hisqil go, waato yalti wuro go. Nde o yalti wuro go, o dari dow maɓɓe, o numi kadi ɓeeɗo ɗo, noy on waato huunde ɗo, ɓeeɗo ɗo ni ko doggini ɓe wartiri ɓe haa ɗo. Sey ɓe mbi Jawmiraawo Ceniiɗo wahayani mo, wi mo, "Atuhibbu an yab'asahumullah wa anta tanzuru?" A yiɗi Allah ummitina ɓe jotta a ɗo laara na? Faqala, o wi, "Na'am." Sey Jawmiraawo Ceniiɗo umri mo, o ewna waato i'e ɗo ɗe umma, ɗe kottal kusel ɗe umma. no yoga maaje sonotira be yoga. Sey o dari dow totton, o ewni tan, o wi, "Ya i'e cosɓitiiɗe, wato kolte kusel, umme sonotire." Sey i'e go conotiri, ɓe pat ɓe ngarti nda ɗum ɓalli. Sey o ewni ɓe, wato be umroore Allah ceniiɗo, sey ɓe ummi tan, ɓe pandaaɓe, ɓe ɗon ngi'a. Nde ɓe ummini, sey ɓe habbiri kabbiraango gorko gooto, wato ɓe habbiri. To kadi ni on Jawmiraawo ceniiɗo waɗi, wato annabi Hiskil man on, wato waɗani ɓe bananta ni. To nden ɓe mbi alaama mayde maajum ɗo, wato tokkiti haa taaniraaɓe maɓɓe, ɗum ɗo jooɗi kadi. To ɓe ɓorni limse fu, sey ɗe waylita ɗe warta bana kasa. Ɗo ɗum ɗo jooɗi haa maɓɓe, wato ɓe ɗon doggino nyawu, yehino maayigo. Ɗo ɗum tokkiti haa maɓɓe kadi duuɓi, nde non ɓaawo ɗon Jawmiraawo ceniiɗo ɓamti ɗum kadi. To ɗo ni on ɓe mbolwata, wato haala ɓe ɗo yimɓe ɓe Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazaral mauti fa qala lahumullahu mutu summa ahyahum." Ɓe mbi annaboojo o, kanyum on wato wolwanaama haa babal ngal ɗo. To, annaboojo goɗɗo feere bo wari ɓaawo, wato annaboojo mo en cendiri wi'eteeɗo Hiskil. Ɓaawo maajum bo annabi Yasa, wato kanko bo Jawmiraawo ceniiɗo wolwi haala maako haa Qur'aanu. Ayi, en ngi, en mbino oya kam, wato ɗum hoosaama haala maako haa Ahlul Kitaabi. To, no o wolwaakano haa hadiseeji saahiiɗi, o wolwaaka haa ayaaje Qur'aanu. Amma ayaaje Qur'aanu tam sappi, wato haala maako. To kadi on mufassirin en wangitini ɗum kanko man, ni innde maako. To amma o kam Jawmiraawo ceniiɗo sarrahani innde maako kanko bo bana Iliyasa go. Jawmiraawo ceniiɗo wolwi haala Yasa. O wolwi haala maako haa Suratul An'am, Allah ɓaŋgiiɗo wi, "Wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna alal alamin." O wolwi haala maako haa Suratu Sad bo, "Wadhkur Isma'ila wal Yasa wa Dhal Kifli wa kullum minal akhyar." O wolwi haala maɓɓe bani. O wi wato annabi Isma'il, annabi Yasa, Yunus, Lut, ɓe ɗo fu, wato Jawmiraawo ceniiɗo wi min teddini ɓe dow alamji e jamanuuji maɓɓe. Wato min teddini ɓe dow alamji, min ngaɗi ɓe wato ɗum annabo'en. Annabi Isma'ila ma en andi ɓii annabi Ibrahima, kanko on wato tiggi Makka, kanko jooɗi Makka. O nelaama haa ton ɓaawo annabi Ibrahima. To Yasa ɗo bo, wato kanyum on en laarta haala mum. Annabi Yunus, en wolwino haala muɗum, Yunus ibnu Matta, kanko on wato nelaama haa wuro wi'eteengo Nainawa, wato ko Ninawa. Lut, en andi annabi Luɗu, kanyum bo en wolwino haala mum. Kanko on Jawmiraawo ceniiɗo wato neli haa yimɓe ɓaawo annabi Ibrahima, yimɓe man na be zaman, waadi zamanu be annabi Ibrahima. Kanko maajum ɗo, Jawmiraawo ceniiɗo halki yimɓe maajum, waɗi weendu lammundu bana maaru wala haa duniyaaru, wala ko yeeɗata nder maaru. En andi wato haa leddi Siri. To, ko haa keerol Urdun, to non weendu man woni. To, wa kullan, Jawmiraawo wi ɓe ɗo fu min teddini ɓe dow alamji. To, Zalkifli bo, en tammi wolugo haala muɗum. Ɓe ɗo fu ɓe nder suɓaaɓe. To, o wi kadi annabi Yasa ɗo, ɓe ɗo wolwa haala maako. Ɓe mbi kanko man fu nder annabo'en Bani Isra'ila, wato ɗum hunde ɗo, o ewni dow diina, o walli diina, o jooɗi haa leddi Falastin man, kanko maajum fu bani qissaaji maako timmiri. Woɓɓe feere wi kanko maajum ɗo, hunde ɗo, Yusa'u ibnu Nun, nde maayi, Jawmiraawo ceniiɗo nuli wato bi'eteeɗo Shamwil ibnu Baali. To wato nden ɓaawo ɗon Allah ceniiɗo nuli Yasa ɗo. To o wi hunde ɗo hakkunde diga maayugo Yusa haa Jawmiraawo ceniiɗo nuli wato bi'eteeɗo Shamwil, wato kanyum on en tokki Yasa ɗo. en tammi wolwugo haala Samwil, waato annabi Yasa kam, bananta ni on en wurtindiri be qissa muuɗum. Annaboojo goɗɗo feere, waato wari, kanyum bo, waato yimɓeeji mufassirin en ɗo wi'a innde maako Shamwilu. To kadi kanko maajum ɗo, teema yimɓeeji meeɗen ɗo wolwirta, inndirta Samuwel, Samuwel ɗo. To kanko man ɗo, ɓe mbi, kanko Shamwil man ɗo, ɓe mbi hakkunde maako be annabi, waato, huunde ɗo, annabi Yusha, hakkunde maɓɓe duuɓi 460. Ni on ɓe mbiyata, duuɓi 460. To kadi, ɓaawo annabi Yusha ɗo, ɗum warti waato lamlamɓe. Ɓe Allah Ceniiɗo waɗi haftini lamlamɓe haa Bani Isra'ilanko'en. Lamlamɓe go waato laati kadi ɗo torra ɓe, haa lamlamɓe go jon warti ɗo torra ɓe. Nden Jawmiraawo Ceniiɗo nuli bi'eteeɗo Shamwil, ɓe ɗo wi'a mo Ashmawil, ibnu Baali, ibnu Alqama, ibnu Yarham, to ibnu Yahud, ibnu Tahawin, ibnu Saraf, ibnu Alqama fahin. Waato ɓe ɗo wolwa bananta ni ɓe mbi'a haa waato nder ɓiɓɓe annabi Harun, haa to non ɓe koorata mo kanko ɗo. To kadi luuraama dow huunde ɗo man, dow lencitoore maako. To ɓe mbi, wolwaaka haa Qur'aanu innde maako banni, wolwaaka bo haa sunna waato innde maako bananta ni. Amma mufassirin en ɓurna pat ɗo wi'a haa aayaaje Jawmiraawo Ceniiɗo wi'a, "Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum ub'as lana malikan nuqatil fi sabilillah" ɗo, yimɓeeji pat wi'a waato ɗum annabi Shamwil, Samuwel. To kadi amma sarrahanaaka non man haa hadiseeji kam, ɗum hoosaaka bani. To, ɓe mbi ɓaawo, waato, huunde ɗo, woodi bi'eteeɗo Suddi, kanko ɗo o nyembi haa Ibnu Abbas be Ibnu Mas'ud, o wi be haa sahabo en annabiijo sallallahu alaihi wasallam woɓɓe feere. O wi kadi wakkati Amaliga en nde jaalino haa leddi waato Gaza be Asqalan, ɓe jaali dow Bani Isra'ilanko'en. Ɓe mbari haa maɓɓe waato takle ɗuuɗɗe, ɓe huunde ɗo, ɓe ndahi jurriyaaji Bani Isra'ilanko'en. Ɓe ndahi yimɓe ɗuuɗɓe, sey annabinkaaku ta'i hakkunde maɓɓe. Waato, Jawmiraawo Ceniiɗo waɗi ɗum bana ni. En ngi'i hakkunde annabi Muusa, annabi waato Yusha be annabi Samwil ɗo duuɓi 460. Na en anndi ɗum neeɓi. To huunde duuɓi 100 ma ko sanjata na ɗuuɗi, sakkonta waato duuɓi 460. Na ɗon man ɗo kadi Jawmiraawo Ceniiɗo waɗi bananta ni, majjini annabinkaaku ɓaawo annabo'en ɓe en limtino ɗo, wartiri waato lamlamɓe, lamlamɓe go salori be waato fitina dow maɓɓe, Allah Ceniiɗo yorni ɓerɗe maɓɓe, ɓe ɗo nyaama huunde ɗo ra'iya maɓɓe neɗɗaaku. Jawmiraawo Ceniiɗo salliti yimɓe feere, waato jaaliɓe yimɓe Asqalan be Gaza. Kamɓe on ɓe wi Falastin en. Falastin en wari jaali Isra'ilanko'en go, ɓe mbari ɓe, ɓe ndahi ɓe, ɓe njaɓti akootiiru ɓe mbi'anno, akootiiru ndu en bolwino haala muuɗum go fuu. Ɓe njaɓti akootiiru maajum fuu, ɓe koori haa her wakkere jiha maɓɓe. To, ɓe ɗo go walaa her wakkere lenyol annabo'en kam, walaa mo lutti haa ɓe wonno kamɓe, haa ɓikkoy annabi Yaqub ɗo. Ɓe ma ɗo jogi annabinkaaku, ɓe bo ɗo jogi laamu. Ni on ɓe ɗum wangiri ɓaawo ɗo. To kadi haa lenyol annabo'en man walaa mo lutti sey debbo. Ɓe wi debbo go reedujo, kanyum tan lutti. Ɓe mbarmbarni yimɓe, ɓe ndahi yimɓe na huunde wonde. Sey debbo go nasti ɗo tora Allah Ceniiɗo no riska mo ni ɓiɗɗo waato saalihiijo. Sey o danyi derkeejo. Sey o inni derkeejo go Ashmawil, maana man be Abraninkoore Isma'il. Ay sami Allahu du'a'i, Allah nani waato do'a am. Ɗo on woni waato innde Shamwil ɗo, Ashmawil, ko ma Isma'il, sami Allahu, Allah Ceniiɗo nani du'a'i, do'a. Nde wakkati waato derkeejo go o mawni, sey Jawmiraawo ceni, sey wato nde o mawni ni, sey debbo go hoosi mo yaari ni moodibboojo mo jagganta Baytil Muqaddas. O hoori mo haa wato Baytil Muqaddas. O hokkiti mo goɗɗo saalihiijo ɗon haa ton. O wi'i mo o jooɗa ton, o janga hayru bananta wato oo ɗo man jangiɗo, oo ɗo man jangina mo. O rewa Allah ceniiɗo, o jooɗa haa Baytil Muqaddas tan, wato taata o dilla, o suklana wato jaggango suudu ndu. To, debbo go hokkiti mo bananta ni, o laati haa goɗɗo saalihiijo go. Nde o nyuufi, ɓe wi'i jemmaare wonde feere, o ɗo waali ɗaani, sey o maati goɗɗo ewni mo haa sera juulirde man. Sey o ummi o fini, sey ndottiijo go, o ƴami, o tammo ndottiijo go on ɗo ewna mo. O ƴami ndottiijo go, "An ewni yam na?" Wato ndottiijo go hultori taata ɗenƴina mo, wi, "Ɗume derkeejo ɗo wi?" O wi, "Min on, amma ɗaanu." O lori fahin, o nani goɗɗo ewni mo, wato, "Shamil ummu." Wato, sey o lori o diwtori, o wi'ata ndottiijo go, "An ewni yam na?" Ndottiijo wi mo, "Kay." Wato, nanata ewnaandu, amma ndottiijo go bo yiɗa o hultora. To, sey nde ewnaali go siki tati, nden hunde ɗo, sey o ummi. O ummi kadi, o bana o wurti, o tokki goɗɗo man na, ko o ummi o yi'i goɗɗo man, sey ɓe wi ɗum Jibril on ɗo ewni mo, wi'ata mo. O wi mo, "Jawmiraawo ma nuli ma haa yimɓe maaɗa ɗo." Wato, hunde ɗo nuli ma haa yimɓe ma. To kadi ɗo, non o heɓiri, kanko Samuel o heɓiri nulal. To Allah ceniiɗo wolwi haala maako haa Qur'anu, aayaaje ɗuuɗɗe haa wato Jawmiraawo ceniiɗo wolwi haala maako ɗo. To haa Baqara. O wi, "ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين." Oo ɗo, wato wolwaaɗo haa ɗo ni man ɗo, kanko on mufassirin en wi innde maako Annabi Shamwil. En yi Samwil, Ismail fu, Allah ceniiɗo nani do'a mun, maana maajum sami Allahu du'a'i. To kadi en ngi ɗum ɓii puldebbo, o hokkiti mo haa jagganoowo Baytil Muqaddasi, Jawmiraawo ceniiɗo wahayani mo. To kadi Allah ceniiɗo kam wolwani Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa ɗo ni kam qissa no o waadi be yimɓe maako on, wolway innde maako sarahatan. Annabiijo bo wi'ay sahaabo'en nda innde maako. Ɓe mbi kadi ɓe tawi haa qissaaji Bani Isra'ilanko'en tiiɗanan ɓe wato Qur'anu, ɓe tawi haa qissaaji Bani Isra'ilanko'en ɗo yaadi be qissa ko woni haa Qur'anu man ɗo, kanjum waɗi kadi ɓe mbi ɗum Annabi Samwil, Allahu a'lam. Ɓe mbi innde maako Samwil. Allah ceniiɗo wi, "Alam tara," yeli ka, wato andal ma hempiɗay, a anda, wato a yi'ay na an annabiijo, faago e jama'aare Bani Isra'ilanko'en, ɓaawo Annabi Muusa, wakkati ɓe mbi annaboojo maɓɓe, "Haftinan min laamiiɗo, min kaɓa haa wato ɗatal Allah." To laatino annaboojo ma ɗo suklani haala diina. Laamiiɗo bo wato ɗon no suklani haala haɓugo be wato yimɓe, umra mbooɗeenga, haɗa halleende, kanko on wunnata kiita kadi tan. Laamiiɗo on wunnata kiita, annaboojo on wato sar'ata. To ni on Jawmiraawo ceniiɗo waɗani ɓe ɓaawo ɗo. Ɓaawo Annabi Muusa en man ɗo, ni on Jawmiraawo ceniiɗo waɗi ɗum wona. No Allah ceniiɗo yiɗi non no o sar'irta wato diina maako e gondal yimɓeeji. To nde o waɗi bani ɗo, on ɓe tori, kamɓe bo ɓe keɓa wato hunde ɗo laamiiɗo mo daranta ɓe, heɓa ɓe kaɓa be yimɓe je ɓe haɓino be maɓɓe Falastin en, yimɓe Gaza be Askalan go, ɓe heɓa ɓe ngurtina sembe maɓɓe, ɓe njalta ɓe ɗo ɗo go. Kanjum on wato haaje maɓɓe, ɓe tori annaboojo maɓɓe darnana ɓe laamɗo, ɓe kaɓa haa les tuutawal mum. To kadi derɗiraaɓe, en anndi nde wakkati waɗi baale muuɗum, wato sey en darna haa ɗo ni, ɓaawo en lora en fuɗɗitira to Allah ceniiɗo hoddiri, haa qissa annabi Shamwil. Allah foondu en, faamnu en, tokkin en sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, foondu en e sawaaba e wiiki ko yerdinta Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala, ko nafata ummatoore annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum. أشهد أن لا إله إلا الله. On keɗiti Modibbo Babba Dewa. أشهد أن محمدا رسول الله. Siriya ka Radio An-Nur waddani on. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. Keɗite Modibbo Babba Dewa. الله أكبر، الله أكبر. Siriya ka Radio An-Nur waddanta on. لا إله إلا الله. إن الجحيم هي المأوى. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ولمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Derɗiraaɓe, en ɗonno nder Qisasul Anbiya, en ɗonno ngondino be annabo'en Bani Isra'ilanko'en. Ɓaawo annabi Musa alayhi salatu wassalam be annabi Harun. En ndaarino kadi annaboojo mo ɓe mbi wato wurtini Bani Isra'ilanko'en tiihu hoori ɓe haa Baytul Muqaddas, wi'ete annabi Yusha, suka annabi Nuhu no, haa ɓe njehino haa Khadir ɗo. To ɓaawo ɗon, wato annaboojo goɗɗo feere nulaama haa maɓɓe. Ɓe mbi kadi wato jooɗi hakkunde annabi Musa, annabi Yusha be Allah ceniiɗo nula annaboojo goɗɗo feere mo en bolwanta bi'eteeɗo annabi Shamwil. Hakkunde maɓɓe man ɗo waɗi ba duuɓi 460 on. Nden Jawmiraawo ceniiɗo nuli annabi Shamwil. To kadi hakkunde man ɗo Jawmiraawo ceniiɗo sanji laamuuji maɓɓe warti muluk, laamlamɓe, warti laamlamɓe. Laamlamɓe go ɓe mbi wato nasti torrugo Bani Isra'ilanko'en go. Warti ɗo huutinira dow maɓɓe be sembe, be tonyande. Sey wato ɓe mbi leddi Gaza ɗo, haa Gaza ɗo, be Askalan ɗo, ton bo Falastin en ɗon ton. Lenyol gonngol feere wi'eteengol Falastin, woɓɓe feere bo wi wato ɓe mbi'a ɓe Amaliga. Maana luttano yimɓe wato Aadinko'en e Samudanko'en, mawɓe mawɓe sembiɗɓe, ɓe wato ɓe annabi Yusha'u go haɓino go luttano maɓɓe. Ɓen go lori wari jaalti Bani Isra'ilanko'en haa Baytil Muqaddas. Ɓe mbari ko ɓe mbarata, ɓe dahi ko ɓe dahata, wato lenyol ko laarani wakkere annabinkaaku, kamɓe on wi'eteno Laawe, wakkere jiha Laawe, kanyum on woni wato he nder ɓiɓɓe hunde ɗo annabo'en maɓɓe, kangol on jogi annabinkaaku. Lenyol go, wato ɓe mbardi ngol fuu, walaa ko lutti sina debbo jawmu reedu gooto. Debbo go, ɓe mbi sey o tori Allah ceniiɗo. O nasti o ɗo tora Allah ceniiɗo no riska mo ɓingel gorgel ngam heɓa ronta annabinkaaku suudu maɓɓe. To kadi sey o danyi ɓingel go gorgel man bana Jawmiraawo ceniiɗo longini mo o torano go ni, o heɓi nonnon man gorgel man. Ɓingel go ɓe mbi sey o indi ngel Ashmawil, ko ma be Abriya, ko ma Ismail. Wato, ay sami Allahu du'a'i, Allah ceniiɗo nani do'a am. Wato, o do'i, Allah ceniiɗo nanani mo. O indi ɓingel go, Allah nani do'a am. Kanjum on wi'ete Ismail, ko Asmawil, ko Ashmawil, ko ma Shamwil. To, ɓingel go, nde ngel mawni, o hoosi ngel, o hokkiti ngel gorko saalihiijo, jaggantooɓe Baytil Muqaddas, rewooɓe Allah ceniiɗo, haa totton jawmu andaljo. Ngam ɓingel go janga haa muuɗum, kadi o yaari ɗum jaggana suudu Baytil Muqaddas, juulirde man ɗo, e nden bo janga bo. Ɓingel go yehi jooɗi ton ɗo janga. Ɓe wi nyande feere ɓingel go, wato ngel ɗaani, sey ngel nani ba goɗɗo ewni ngel. Sey ngel finti, ngel wi'ata ndottiijo go, "An ewni am na?" Ndottiijo go hultori, taata ngel hultora, wi ngel, "E min." Ngel lori ngel ɗaani fahin, ngel nani goɗɗo ewni ngel, ngel fini fahin, ndottiijo go wi mo nonnon ni. Haa siki tati, sey ngel tawi wato ɗum Jibrilu on, wato ewni ngel, wi ngel, "Inna rabbaka qad ba'asaka ila qawmika," wato, Jawmiraawo ma nuli ma faago yimɓe ma. Sey laati fii maako ko laati ɗum ko Allah ceniiɗo qissi men haa Qur'an, kadi aayaaje Suratul Baqara ɗuuɗɗe wolwi wato haala maako. Amma aayaaje man sarrahanay kanko man on wi'ama kanko Shamwil man. Amma wato mufassirin en ɓurna pat wato jo'iniri ɗum Shamwil man on, inde maako Shamwil, kanko majum on wolwama haa nokkuure nde. Nden kadi noy Jawmiraawo ceniiɗo wi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Jawmiraawo ceniiɗo wi, a yi'ay na, wato a anndaa na, jama'aare Bani Isra'ilanko'en, ɓaawo annabi Muusa, ɓe mbi'ata wato annaboojo maɓɓe, "Haftinan min laamiiɗo, min kaɓa haa ɗatal Allah." To kadi ɓe laatino, nde laamiiɓe ɗo waɗa ɗo, wato ɓe wi ragare majum haa annabo'en man haɗano man ɗo, annaboojo wara wato wangina wayne ɗo laamiiɗo dow mooɗon, wayne go ɓe tokka ɗum, ɓe kaɓa wato fi sabilillahi. Kanjum man ɗo kadi nde ɗum hattama haa hakkunde maɓɓe majum ɗo, wato Falastin en go wari jaali ɓe, nde jaali ɓe ɗo hoosi akotiru ndu ɓe laamiiɓe majum ɗo rondanno, ardinano. Jawmiraawo ceniiɗo waɗi to ɓe ardini akotiru man ɗo, ɓe ɗo njaala haa konu. Wato na ɗum lawru, innama ɗum waɗama haa maɓɓe majum ba jarraba ni. To kadi Jawmiraawo waɗi ɗum haa maɓɓe, ɗum ko laatino diina maɓɓe ɓoymano, ɓe mbi'ay wato kayru ɓe ndewata, innama Jawmiraawo ceniiɗo waɗi to ndu ardi ɗo, to ɓe ardini ndu ɗo, ɓe ɗo mari fihi sakinatun. Wato de'ende ɗon haa ɓernde maɓɓe, ɓe mara suusal, ɓe andi ndu ɗon haa maɓɓe ɗo, Jawmiraawo ceniiɗo ɗo wondi be maɓɓe, ɓe mara suusal, ɓe haɓa. To kadi ɓeya go wari jaali ɓe, jaɓti akotiru go hooyi haa muuɗum. Non kadi nden nde Allah ceniiɗo neli annabi Samwil go, nden Samwil go ewni ɓe dow nelal go, sey ɓe mbi'ata Samwil, "Darnan min laamiiɗo, min kaɓa fi sabilillahi, heɓa min heɓta akotiru amin, min heɓta wuro amin Baytul Muqaddas, min sembe amin, laamu amin, min marta hoore amin." To kadi non nden o wi'ata ɓe, "Qala hal asaytum," wato on ɓadino on to windama dow moɗon haɓre no on kaɓata na? Onon ɗo ɗabi'a mooɗon, ɓurna fuu, to Allah ceniiɗo umri mon huunde, on luuta nde, on watta nde. Kadi on ɓadi fahin, on yiɗi on tora huunde, waato mi tora Allah ceniiɗo hokka mon nde, on lora fahin, on luuta, on nyukka, on ngaɗa ko wooɗay na? Alla tuqatilu, ɓe mbi, ko haɗata min, min kaɓata fi sabilillahi, haqiqa min ngurtinaama diga ci'e amin e ɓiɓɓe amin, waato minin ɗo min toonyaaɓe, min jaɓtaama kotiri, min jaɓtaama sembe amin, no watta min kaɓata fi sabilillah? Allah ceniiɗo wi, falamma kutiba alayhimul qitalu, wakkati windaama dow maɓɓe haɓre, ɓe tottiti koyna seeɗa maɓɓe on, waato lutti, heɓi, eeri be oɗo ɗo maajum ɗo, waato ɓe tottiti, ɓe heɓay, ɓe haɓi haɓre maajum. To kadi, ni on waato ɗabi'a maɓɓe. To, nden o wi waato, Jawmiraawo ceniiɗo wi, wa qala lahum nabiyyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum Taluta malika. Qalu anna yakunu lahul mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Waato, ni on waato ɓe ɗo ngeldita. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Wallahu wasi'un alim. O wi sey waato annaboojo maɓɓe go, kanjum on woni annabi Shamwil go, wi ɓe Jawmiraawo ceniiɗo haftinani mon bi'eteeɗo Ɗaaluuta laamiiɗo. To ɓe mbi, a'a, noy on waato laatanta Ɗaaluuta bo waato laamu dow amin? Ɗaaluuta waato o laataaki nder lenyol laamiiɓe, no o laatirta waato laamiiɗo dow amin? O laati waato o ɓoroowo lare, o goɗɗo daban, o ɓoroowo lare, kanko kam nana o lenyol laamu, kanko ɗo na o ɓii Qais, Qaisu bo be Afil, ibnu Sawir, ibnu huunde ɗo, kamɓe kam nana ɗum waato ɓikkoy Binyamin ibnu Yaqub, kamɓe ɗo na ɓe hokkakano waato laamu, kamɓe na ɓe yimɓe laamu no. Binyamin be Yusuf, en andi derɗu Yusuf, kamɓe kam suudu maɓɓe nana suudu laamu, suudu annabinkaaku. To kadi no o wartirta waato laamɗo dow amin, o hokkaaka waato njawdi, o wala njawdi dow amin. O laati waato o talakaajo, o wala njawdi, o ɓoroowo lare. Na minon ɓuri henugo be laamu, minon on waato ɓiɓɓe suudu laamu, minon ɓuri henugo waato be laamu. To kadi, ɗo ni on ɓe fe'ini, ɓe mbi ɓe njaɓata waato laamu Ɗaaluuta dow maɓɓe. Sey oɗo ɗo annabi Samwil wi'ata ɓe, o wi, "Inna Allaha astafahu," Allah ceniiɗo suɓi mo, alaykum, dow mooɗon. Wa zadahu, Allah ɓeddani mo basɗatan, sembe, fil ilmi, haa andal, we'itaneeki haa andal, wal jismi, e ɓandu. Ɓeddani mo we'itaneeki haa andal, ɓeddani mo we'itaneeki ɓandu bo. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah hokkan laamu muuɗum mo o muuyi hokkugo fuu. Allah feesiiɗo, anduɗo ko huwata. Na waato on fe'ina on wi'a lenyol laamu, lenyol laamu. Mo waɗi lenyol man kam? Na Jawmiraawo ceniiɗo man on waɗi lenyol maajum na? To, nonnon kadi ɓe mbi, a'a, non na ɓe njaɓata. Njaɓata nani on Bani Isra'ilanko'en. En ngi non no ɓe ngadanno be Annabi Musa. Ɓe mbi'a Annabi Musa, toru Jawmiraawo ma wanginana min ɗume. Annabi Musa tora, Jawmiraawo ceniiɗo wangina, ɓe mbi'a kay, ɗo fuu ɓe jaɓay. Ɓeddu fahin. Banantani ɓe ngatta haa ɓe ngerna huunde fuu. Nden ɓe mbi'ata, waato ɓe njaɓata banantani. Wa qala lahum nabiyyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. O wi ɓe, to on ngiɗi haa on ngi'a aya kam, aya mulku laamu maako man kam, kadi o waranan mon waato akotiru. Akotiru ndu ɓe jaɓti mon ɗo, Jawmiraawo ceniiɗo o hoositan ndu, hokka malaa'ika'en ndonda ndu, wadda ndu, jo'ina ndu haa yeeso Ɗaaluuta, heɓa on anda, waato Jawmiraawo ceniiɗo suɓi mo dow mooɗon. To, ɗon haa nder akooti maajum ɗo, de'eende Jawmiraawo ceniiɗo waɗi ɓernde mon de'itan to on ngi'i ndu. On ɗo andi Allah ceniiɗo ɗo wondi be mooɗon. Ɗon haa nder maaru korano iwgo e kuuje ko annabi Muusa acci, kanjum ɓe wi'ata alluhaaje Tawreeta, e sawru annabi Muusa, e meetalol annabi Harun, ɓe mbi'ata ɗon haa nder akooti man, e Allahu a'lamu e gefte alluhaaje koombowal annabi Nuhu, waato ni ɓe mbi'ata, Allahu a'lam. To, akootiru go wara, waato huunde ɗo, malaa'ika'en ɗo rondi ndu, to on ngi'i non kam, on andita fakat, waato ɗum alaama laamu maako. To ɓe ngi'i malaa'ika'en ndondi akootiru go waddi jo'ini hakkunde yeeso maako, kanko Ɗaaluuta go. To nde non man waɗi ɗo, daga ɓe cappani mo, ɓe mbi waato min ngerdi laamu maako, jotta ka o umra min ko o yiɗi fu. To ɓe tiiti ɓeeɗo ɗo go, ɓe njahan ɓe kaɓoya be yimɓe go. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Waato, nde Ɗaaluuta cakkalni jaysu muuɗum, o wurtidi be konuuji maako, nden o wi'ata ɓe, to, Jawmiraawo ceniiɗo jarribiran ɗum mon be maayo ngo on tiiti ɗo. Maayo ɗo, to on njotti ngo ɗo, on nanan ɗonka. Taa njare haa maayo maajum. Mo eeri yaray ɓuri, waato mo waawataa bo, o heynitoro be nyeɗugo nyeɗande woore haa junngo maako tan o yara, o yarna ndabbawa maako, o saala. Waato o yarna puccu maako, o saala, ko ngeelooba maako, o saala. To o saali non ni, waato Jawmiraawo ceniiɗo jarribiran mo, o eerataa maayo maajum, o tokkitan ndiyam man, o ɗo yara. To kadi ɗo, feere haa maaya haa nder maayo man, feere bo hultora lora. Ni on Jawmiraawo ceniiɗo waɗi. فشربوا منه, nde ɓe nasti ndiyam ni, ɓe nasti ɓe ɗon njara tan. إلا قليلا, koyna seɗɗa, منهم, heedi maɓɓe. To kadi فلما جاوزه, wakkati o ƴatti maayo go, هو والذين آمنوا معه. Nde o ƴatti ngo be ɓen, waato nuɗɗinɓe jaɓanɓe mo go, luttuɓe kam ɓe mbi 50,000, waato tokkiti maayo ɗo yara, woɓɓe feere lortiri ɓaawo, waato woɓɓe feere ɗum waɗi ɗum nyawu ɗo yara haa waati totton, waato wurtay nder ndiyam maajum. To kadi ni on Jawmiraawo ceniiɗo jarribiri ɓe. Ɓe mbi eeruɓe maajum ɗo, wonduɓe be Ɗaaluuta man ɗo, ɓe potan limgal maɓɓe be wonduɓe be Annabiijo sallallahu alaihi wasallam haa konu Badar. Asaruuji waddi bananta ni, sahaabo'en mbolwi ɗum ko ɗuuɗi. To kadi ɗum fotan be limgal maɓɓe 313, kamɓe on woni eeri, kamɓe on waato eerdi be Ɗaaluuta, kamɓe on Annabiijo sallallahu alaihi wasallam bo wardi konu Badar. Kanko kam sahaabo'en maako loray, kamɓe man o wurtidi Madina. To, nde ɓe ngari ɓe ngi'i ɓe ɗo go, honde ɗo ɓe ngi'i ɓe, sey ɓe mbi, "Ay, enen kam en ngalaa baawɗe hande be Jaluta." Keefeero bi'eteeɗo Jaluta ɗo, laamɗo maɓɓe kam innde mum Ɗaluta. Keefeero bi'eteeɗo Jaluta be sooje'en maako ɗo, en ngalaa baawɗe maɓɓe ay. Ɓe ɗon waato ujune cappanɗe ɗuuɗɗe masin. To, sey ɓen yaqiƴinɓe kamɓe ɗo ɓe fottan be Allah ceniiɗo, ɓe mbi, "Kayya, onon bo koni waato ɗowtani annaboojo mum ni. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله." Noy yeɓre famarde jaaliri yeɓre ɗuunde be muuyo Allah ceniiɗo, be duŋayeere Allah ceniiɗo. Allah ɗo wondi be muuyɓe ay. Waato, nde Allah ɗo wondi be muuyɓe kam, onon bo haɓde munye, tiitotire be ɓeeɗo ɗo, to on doggi mana ɓe sakita mon, ɓe mbara mon, tiitotire be maɓɓe ni, Jawmiraawo ceniiɗo ɗon wondi be muuyɓe. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. O wi wakkati wato ɓe barazni Jaluta be sooje'en muuɗum, ɓe ngi'i wato sooje'en Jaluta, sey ɓe ɗon husitani Jawmiraawo ceniiɗo. Ɓe mbi, Jawmiraawo amin, waanju dow amin munyal, tabitin kosɗe amin, jalnu min dow yimɓe heeferɓe. On andi to ɓernde tabiti on, nden kosɗe tabitita, sina non kosɗe tabitita, kosɗe doggan. To kadi o wi tabitin kosɗe amin, jalnu min dow yimɓe heeferɓe. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. O wi, sey ɓe njaali ɓe, sey yimɓe famarɓe go jaali ɓe be duŋayere Allah ceniiɗo. Haa sababu ɓe njaala ɓe man ɗo, Daawuda bi'eteeɗo Daawuda barazni, maana huusotiri, waɗi ko en mbiyata corps à corps be Jaluta. Jaluta go keefeero on, wato callorɗo, sembiɗɗo, ɓe mbi wato o wari o dari saka o ɗon juka, moy on ɗum wato warata tawa yam haa ɗo ni, mi mbara ɗum. Moy warata tawa yam haa ɗo ni, ɓikkoy mum mboya ɗum, rewɓe muuɗum wato cudda ɗum, ko nandi be iri bananta ni, o ɗon wolwa haalaaji bani. Sey Ɗaluta wi'ata yimɓe muuɗum, ko moy on yehi barazni tiitotiri be Jaluta ɗo, mbari Jaluta hande, mi ɗon teena mo ɓingel am debbo, wato kajaajo, ɓe ɗon andi bo ɓingel man bongel. Nden wato mi sendana mo laamu am bo, o joga reeta, mi joga reeta. Wato ko moy on waɗi non. O susɗini non man ɗo heɓa yimɓeji wato susɗa haɓugo be Jaluta. To nonnon man ɗo ɓe mbi Annabi Yusuf bo ɗon, Annabi Dawud bo ɗon haa wato sooje'en maako, ɗum derkeejo pamaro kanyum go bo, wato kanyum go, ɓe mbi kanko bo haa nder ɗabiyaaji maako o ɗon fiɗa be piwlol. Piwlol o woowi fiɗugo be maajum, o lolliri be man, o andiraama be man be welugo jungo. Sey ɓe mbi o ɗon, yaake ɓe ɗon ngurti ɓe ɗon dilla ɗo, o yalti hayre, sey hayre wi mo, "Hoosam." O hoosi hayre go, o waati haa booro maako. O yalti wonde bo wi mo, "Hoosam." O yalti wonde bo wi mo, "Hoosam," kaa'e tati. To kadi kaa'e go o hoosi ɗe, ɗe mbolwani mo bani o hoosi ɗe. Nde Jaluta wurti bananta ni, Ɗaluta bo, wato laamiiɗo julɗo go bo wi bani, sey Annabi Dawuda go wurtani mo. Nde wurtani mo, hoosi kaa'e go tati fuu ɓe o waati ɗe haa piwlol. Ɓe wi nde o yirli ɗe ɗo, ɗe ngayliti, ɗe ngarti hayre woore. To, nonnon, nde o jippi, wato o wurtani Jaluta ɗo, Jaluta ɓerni, jippi, yuwi puccu muuɗum, mbari, wi wato, oo ɗo ɓingel ngel ɗo kam, mi haɓata be maako dow wato mi ɗo dow puccu kam. Innama haa leddi on mi haɓata be maako. Sey o yi oo ɗo go ɗo yiila piwlol go. Wato o faamay ɗumeji on o ɗo yiɗi waɗugo. Kadi ɗo fay kaafahi tiiti mo, ɗo fay kurol tiiti mo, ɗo wato hoosi piwlol ɗo yiila. O ɗo tokkini gite maako, o jogi kaafahi maako, o ɗo wato no o luutirta hayre piwlol ɗo, o ɗo yi'a ɗum yottay haaje. On go yiili piwlol go, sey nde ɓendi, sey yoofi hayre go dow maako tan. Hayre go wari dow maako, sey pusi mo hoore. Hayre go nde fiɗi mo, pusi mo hoore, wato ɗo on ɓe mbi Jawmiraawo ceniiɗo wi men, "Wa qatala Dawudu Jaluta." Dawuda mbari Jaluta. Allah ceniiɗo hokki mo laamu be hikma. Ɓaawo ton kadi Jawmiraawo ceniiɗo hokki mo laamu be hikma, en tawan ɗum. Allah andini mo ɗum ko wato Jawmiraawo ceniiɗo muuyi andingo mo. To na ngam dunyuki Allah ceniiɗo dunyata yimɓe feere be yoga, woɓɓe feere o waɗa wara wato meeda woɓɓe feere, da leddi wonnanno. Sekay wato ɗuuɗɓe, Jawmiraawo o wi sekay, "Walakinna Allaha zu fadlin alal alamina." Sekay Jawmiraawo ceniiɗo jawmu mo'ere dow tageefooji, kanjum waɗi wato o ɗo jalna woɓɓe feere dow woɓɓe feere. To kadi ɓe mbi banni on, wato ɗo on woni ragare huunde ɗo Jaluta be sooje'en muuɗum. To, ɓe tokki ɓe, wato ɓe ɗo mbara ɓe tan, bismillah, be duŋayere Allah ceniiɗo. Ɓe meedi ɓe, ɓe ɗo mbara ɓe, ɓe ɗo do'o: "Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirina." Wato ɓe mbi ɓe ɗo sakiti ɓe, ɓe mbara ɓe, ɓe meedi ɓe, ɓe njaali ɓe, huunde ɗo ɓe keɓti sembe maɓɓe go be ardungal, wato Ɗaluta. To kadi ɗon man ɓe mbi Annabi Dawud go, ɓaawo ton kadi Ɗaluta go, en ngi Samwil kam, wato annaboojo on. Ɓe wi nde Samwil go maayi, sey wato Ɗaluta go warti wanyi Annabi Dawud go. Ɓe mbi o haaji Annabi Dawuda. Nde o haaji Annabi Dawuda, wato o haɓani, wato haa o mbara Annabi Dawud. Sey moodiɓɓe maako haɗi mo. Nde ɓe haɗi mo ɗo, wato sey o nasti mbargo ɓe. O mbari ɓe, o luttay nder maɓɓe koyna peetel. Nde wato, nde o mbari ɓe go, nonnon ɓe mbi sey o wasmiti. O hultori haala maajum, yaake man Annabi Dawuda hokkaaka annabinkaaku ɓe mbiyata, wallahu a'lam. To o hultori haala go, o yiɗi tuubugo. To nden, wato ɓe mbi sey o nasti o yaha o woya dow kabriije ɓeeɗo ɗo go. O yaha o sujida haa sera kabriije ɓeeɗo go, o ɗo woya. Nden wato haa leddi soofa. Nden sey o ewnaama, o wi'aama wato, huunde ɗo, nyande feere, sey o nani wato ewnandu ɗo ewna mo: "Ya Ɗaluta, a mbari min, min yeeɗɓe, a wari a ɗo torra min, min maayɓe bo na?" Ɓira sey o ɓeddi be maajum bojji be kulol, o nasti, o ɗo ƴama yimɓe: "Moy ɓuri andal haa ɗo ni, mi ƴama mo haa sha'ani am ɗo, min ka ko mi waɗi ɗo?" To sey ɓe mbi, wato sey o warani anduɗo goɗɗo feere, huunde ɗo, wato, huunde ɗo. Ɓe holli mo debbo feere nder rewooɓe Allah. Sey debbo go hoosi mo, dillidi be maako haa kabriire Yusha, haa annabi Yusha mo artino go. To ɓe wi debbo go sey tori Allah ceniiɗo, wato ummitina Yusha, ewna Yusha, wato Yusha volwana mo. Woɓɓe wi ɗum haa ɗoyngol, woɓɓe feere bo wi haa ɗum finuki. To kadi en andi ko saali haa jamanu Bani Isra'ilanko'en, saalata haa meeɗen jotta. To kadi, wakkati hewti men, haa ɗo en darnata wato kasel man, inchallah. En tammi fuɗɗutugo dow wato noy on Ɗaluta maayiri. To kadi, ɗo en ngi'an noy annabi Dawuda bo fii muuɗum fuɗɗiri, inchallah. Wa salli Allahumma wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أشهد أن لا إله إلا الله. On keɗiti Modibbo Babba Dewa. أشهد أن محمدا رسول الله. Siriya ka Radio Annur waddani on. لا.